Үүммүт үтүө сарсыарданан эйэҕэстик көрсөн биһиги бу сарсыардабытын саҥа күннүүн бииргэ эһиэхэ саҕалыыргытын ыҥырабын. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһэтин кытары Айта Константинова, Михаил Сергеев бииргэ буолабыт. Бүгүн хэтинни сүүрбэ алтыс күнэ кэтэһиилээх, бэтиэхэлээх бээтинсэбит саҕаланна. Ол курдук оттон бүгүн биһиги үлэҕи, үлэни, үөрэҕи үмүрүтэн бу нэдиэлэтээҕи оттон бээтинсэ күнү үөрүүлээхтик көрсүөххэ. Оннук. Онтон дьэ бүгүн информация аан дойдутааҕы күнэ уонна саппыкы оҥорооччу аан дойдутааҕы күнэ бэлиэтэнэр. Тон күннэтэ биһиги хаппыкыны тыа сирэ ордук бу тэрили туттар буллаҕа дьи. Бу таҥаһы оттон хаппыкыны кэппэтэх киһи суох буолуохтаах. Оннук. Онуттан бүгүн аан дойдуга биллэрин курдук хара бээтинсэ күнэ. Черная пятница диэн ааттыыллар. Бу хара бээтинсэҕиттэн биллэр улахан атыы-эргиэн кииннэрэ улахан да улахан чэпчэтиилэри оҥортууллар уонна маны тэҥэ бүгүн аан дойдуга айытыын интэриэһинэй диэн атыылаһыыттан аккаастаныы күнэ. Тыы, отун хара бээтинсэҕэ атласпаккабын мин оччоҕуна хайдах буолабыный? Дьиэбэр хааллам олоробун диэ. Дьоннук быһалааҕыттан атыылаһыттан аккаастаныы күнэ диэн эрээри оттон ол күҥҥэ сөп түбэһэннэри арааһата хара бээтинсэни биллэрбиттэр чэпчэки сыанаҕа бүгүн дьэ хантан баар тугу баар атыылаһыахха сөп диэн этэллэр. Онтон биһиги кырайдахпытыттан бу «Спокойной ночи, малыши» ол эбэтэр минньигэстик утуйун кырачааннар диэн кырайдахпытыттан саамай оттон биһиги сөбүлүүр биэриибит бу төрүттэ мүккүнэ эбит 1963 сыллаахха «Спокойной ночи, малыши» төрүттэн бүткүнэ буолар. Онугуттан дьэ ити курдук хас биирдии үүнэр күн биһиэхэ туох эрэ кэрэ бэлиэ түгэннэри бэлэхтиир, бүгүҥҥү да күмү барыбытыгар ситиһиилээх буолуох, оттон дьэ утуйан турама халлааммыт туруга хайдаҕый диэн үгүстэбит токурдуһа дьабылыахтаахпыт, ол туһунан билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга сүүрбэһэттэ, сүүрбэ алта кыраадыс тымныы, күнүһүн сүүрбэ биир, сүүрбэ биэс. Илин эҥэр 37, сүүрбэ үс, күнүһүн 18, 35. Хоҕур улуустарга сарсыарда өттүгэр сүүрбэ түөрт, 18, күнүһүн 15, 16. Бүлүүһүнньүнэн сарсыарда өттүгэр сүүрбэ биэс, сүүрбэ кыраадыс тымныы, күнүһүн 16, сүүрбэ үс кыраадыс тымныы. Өлүөн ылын тардыытынан сүүрбэ алта, сүүрбэ түөрт, күнүс сүүрбэ үс, сүүрбэ түөрт, арҕаа улуустарга сүүрбэ биир, уон биэс, күнүһүн уон түөрт, сүүрбэ, Халыман Дигир улуустарыгар 34, сүүрбэ биэс, күнүһүн сүүрбэ түөрт, отут түөрт, Дьааҥы улуустарыгар 33, сүүрбэ алта, күнүһүн сүүрбэ алта, отут, Хотугулар улуустарга бүгүн сарсыарда сүүрбэ түөрт, уон сэттэ кыраадыс тымныы, күнүһүн уон алта, сүүрбэ биэс кыраадыс тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билигин сүүрбэ алта кыраадыс тымныы, салгын баттаһына 757 миллиметргэ тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн секүндэҕэ 2-7 миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс салгын температурата сүүрбэ икки, сүүрбэ түөрт кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Олус үчүгэй, дьэ хайдах эрэ бээтинсэни баттаһа сылыйбыт диэххэ наада Дьокуускай куоракка олус сыып-сымнаҕас кыпталбачыгас хаар үллүнэ сытар. Онтон дьэ бу сорох улуустарга хайдах ити температура буоларын эһиги көрдүгүт иһиттигит. Онтон дьэ салгыы биһиэхэ сонуннар. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Татьяна Филиппова. Дойду доруобуйа харыстабылын министерствота 12-ттэн 17-тигэр диэри саастаах обургу оҕоҕо анаммыт бастакы коронавирус утары вакцинаны регистрациялаата. Гам ковид вак ым диэн быһыыны Гамалея аатынан киин үлэһиттэрэ оҥордулар. Саха сиригэр билигин регион суолталаах уон тыһыынча километр уһуннаах кыһыҥҥы айан суолуттан балтараа тыһыынча километригэр сырыы көҥүллэнэн турар. Ахсынньы ый бүтэһигэр Арктика уонна Дьааҥы кыһыҥҥы суола арыллыаҕа. Ону тэҥэ өрүс суолун оҥороллор. Чуолаан ахсынньы ый саҕата Үөһээ Бүлүү, Күндээдэ, Устье уонна Кириэстээх нэһилиэктэринэн Бүлүү өрүскэ түөрт тоннаҕа тиийэр уйуктаах транспорт сылдьан саҕалыаҕа. Онтон Хатас, Павловскай хайысханан Өлүөнэ өрүһү кэлэр ый онус чыһылатыттан саҕалаан туоруохха сөп буолуоҕа. Суол арылларыгар онтон минимально разрешенная толщина льда диэн 30 сантиметр буолуохтаах. Билиҥҥи туругунан суол өрүскэ киириигэ бобуллар знактар тураллар. Ол иһин олохтоох дьону мууска халыҥаабатах мууска тахаргытын, айанныыргытын, туттунаргытын көрдөһөбүт. Быйылгы сыл устата киин куорат уокуругар Хүрбэччэ сылаас автобус тохтобулун туттулар. Сорох тохтобуллары ЯПАК тэрилтэ көрөр-истэр. Сыл бүтүөр диэри өссө 14 сылаас автобус кэтэһэр сирин тутар былааннаахтар. Дьон-сэргэ маннык сылаас тохтобулун баарын кэрэхсиир эрэ. Таһырдьа тымныыга туруохтааҕар автобуһу ичигэскэ күүппүт ордук. Остановка сарсыарда эһэттэттэн киэһэ 11-гэ диэри аһаҕас буолар. Иһигэр автобус хас мүнүүтэнэн кэлэрэ көстөр монитор, розетка, скамейка баар. Сылытар тэрил эмиэ холбонор. Бу күннэргэ Горнай улууһугар сылгыны күһүҥҥү хааннааһын үлэтэ түмүктэннэ. Быйыл хас биирдии нэһилиэккэ үс-түөрт бэтэрээн биригээдэҕэ үлэлэһэн, үлэ хаһааҥҥытааҕар да түргэнник бүттэ. Улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениетын специалистара хааннааһыҥҥа тэҥҥэ сылдьыһан сылгы төбөтүн ааҕан, билиҥҥи туругунан улууска уопсайа 6,5 тыһыынча сыспай сиэллээх баара биллибит. Мантан быһа холоон 4700 үһүө кыстыаҕа. Сүрүн үлэ кэннэ анализ түмүгүн күүтэллэр. Тугу хааннааһын туга ыла-хоруга диэн анализ ылаллар сүөһүлэртэн. Бруцеллез, лейкоз туга билээрилэр, оннук ыарыы баар дуу диэн. Ыһылга иккитэ буолар, ыл аайы саас уонна күһүн. Уонна ону кытта бу биһи специалистэрбит, ветеринардар специалистэрин кытта сылдьаннар бу сүөһүн төбөтүн точнайдааһын буолар. Дойдуга ыытыллар Ийэ күнүн көрсө Дьокуускайга оҕотун аһатар Ийэ скульптуратын арыйдылар. Бу мемориалы чөл олоҕу көҕүлүүр сыалтан уонна оҕону ийэ үүтүнэн эмтэрэн аһатар туһугар туруордулар. Турбут мемориал уобараһынан Саха СССР үтүөлээх бырааһа Александра Кычкина буолла. Кырдьык ийэ үүтэ оҕо үүнэн-сайдан улаатарыгар суолтата улахан диэн тэрээһиҥҥэ мустубут дьон бэлиэтээтилэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ республикатааҕы клиническэй балыыһа ийэ хайаан да оҕотун эмиийдэтиэхтээх диэн санааны тутуһар, сүрүн болҕомтону уурар. Онтон биһи балыыһабыт 2012 сыллаахха Северная организация здравоохранения эксперттэрэ кэлэннэр биһиэхэ бу международнай ас иҥэрбиттэрэ. Бу Дьокуускай куорат балыыһата роддома больница доброжелатель детям диэн. Ол наһаа улахан суолталаах биһи элбэх докуменнары биэрэммит ити биһиги ситиһиибит биһи быраастарбыт, акушеркаларбыт бары бу роддом үлэһитэ бары бу 5 сыллаах үлэлэрин көрдөрөн туран чахчы маннык улахан суолталаах ааты ыланнар билиҥҥи ыллы бу уже 10 сыл буолла. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Сонуннарга сарсыардааҥҥы иһитиннэриилэрин иһин махтал буоллун, күн устата эһиги үтүө эрэ сонуннар бэйэҕитигэр сомсон күҥҥүт үтүө буоллун. Оннук, онтон биһиги Инстаграм сирэйбитигэр эмиэ үгүс элбэх илдьиттэр тахсаллар. Ол курдук билигин хаартыска көрдөрүөххэ. Манна ол курдук биһиги корреспондеммыт, биэриибит ытааччыта Аскалон Семенов бу бүгүн дойдутугар ытык иэһин төлүү айанныыр. Онон биһиги Аскаломмутугар ситиһиилээх улууспаны, доруобуйаны баҕарабыт уонна этэҥҥэ улууспалаан биһиэхэ үлэтигэр төннөн кэлэрин биһиги долгуйа күүтэбит. Оттон кыдьык даҕаны бу дьиҥнээх эр киһи кини ытык иэһин толорон чиэстээхтик бу дойдутун көмүскүүр дьиҥнээх эр киһи буолар. Онтон дьэ бу Саха сирин кэккэ оройуоннарыгар күүстээх тыал түһэрин сылыктыыллар. Бу холобура Сунтаарга, Миирнэйгэ, Ньурбаҕа, Ленскэйгэ, Өлүөхүмэҕэ сөкүүндэҕэ 15-18 метр түргэннээх тыал түһэрэ күүтүллэр диэн бу сэтинньи хүрбэһэтти күнүгэр ол эбэтэр сарсын диэн бу күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Онтон биһиги тускулбут дьэ тугу сүбэлиири, тугу кэпсиири, ипсиири салгыы көрүөххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран таҥхаһыт таҥха хаансылынан уонна сахалар саамай сүгүрүйэрдэрэ баай байанай айыы-ыйа түмүктэнэн эрэринэн эҕэрдэ буоллун. Сэтинньибит өтөрүнэн буолбатах сылаас ый ааһан эрэр. Ол курдук бу кэнники сылларга 15 сылга күммүт уһуура сылыйыыта биллэ улаатта. Бу кэнники 15 сылга күммүт уһуура сылыйыыта биллэ улаатта. Баччааҥҥа дылы Өлүөнэ эбэбит хойутаан туран туораппакка сытар. Урукку сылларга сэтинньи сэттис күнүгэр өрүһү туораан 4-4,5 градустаах тымныылар түһэллэр этэ. Бу айылҕабыт кэнники сылларга ортотунан 2 градус сылыйда диэн бэйэм кэтээн көрүүбүнэн бигэргэтэбин. Бүтэһигин маннык күһүн отучча сыллааҕыта 1994 сыллаахха буолан ааспыт эбит. Билигин сэтинньи 13 күнтэн 18 күннэргэ хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга бу субуотар ылга түүҥҥэ түө 29-19 градус тымныы буолар, күнүһүн 18-19, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 36-29, күнүһүн 29-26 градус буолар. Уонна дьэ бу былыт кэлбитинэн сибээстээн бу субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ дылы күн аайы бу субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ дылы күн аайы кыраһалыыр. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга бу субуотаар ылга түүҥҥэ өттүгэр 21-19, күнүһүн 19-18 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 27-29, күнүһүн 26-25 градус буолар. Дьэ уонна билигин эмиэ манна былыт кэлэн турар, ол быһыытынан бу субуотаҕа өлгөмнүк хаардыыр, өрөбүлгэ кыраһалыыр, онтон оптуорунньукка хаардыыр, онтон сэрэдэ күн эмиэ өлгөм хаар буолар. Соҕуруулуу архаалуустар. Соҕуруулуу архаалуустарбытыгар билигин температура түүҥҥү өттүгэр 14-16 градус тымныы буолар, күнүһүн 13-18 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16-26, күнүһүн 20 уонна 27 градус тымныы буолар. Уонна дьэ бу эмиэ улахан былыт кэлэн турарынан сибээстээн манна субуотаттан саҕалаан кэлэн чэппиэргэ дылы күн аайы кыраһалыыр. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө эмиэ бу субуота эрэ түүҥҥэ 4-42 34 градус тымныы, күнүһүн 39-32 градус тымныы буолар. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 39-43, күнүһүн 41-43 градус тымныы буолар. Уонна өрөбүл, бэнидиэнньик, оптуорунньук күн кыраһалыыр. Аны Дьааҥы улуустарбытыгар. Дьааҥы улуустарга эмиэ бу субуота эрэ түүҥҥэ 35-36 градус буолар, күнүһүн 30-24 градус буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-42-45, күнүһүн 43-46 уонна дьэ бу субуота күн кыраһалыыр, өрөбүл күн өлгөмнүк хаардыыр, бэдидиэнньик уонна сэрдэ күн кыраһалыыр. Аны Индигир Халыма эҥэр улуустарбытыгар. Индигир Халыма эҥэр улуустарбытыгар бу субуота арылбыт түүҥҥэ 37 күнүһүн 31 23 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 32 40, күнүһүн 36 35 градус тымныы буолар. Уонна өрөбүл, бэнидиэнньик, оптуорунньук күн кыраһалыыр. Аны Арка Арктика улуустарыгар. Арка Арктика улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ эмиэ түүҥҥү өттүгэр 24-25 градус буолар, күнүһүн 13-14 градус буолар. Онтон кэлэр сэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 25-27, күнүһүн 27-29 градус буолар. Уонна субуота, өрөбүл, бэнидиэнньик, сэрэдэ күн кыраһалыыр. Аны дьэ күммүтүгэр былааны бастиибит олох тохтообокко күүрэн эрэр. Билигин бу кэлэр бу нэдиэлэҕэ үрдээх күүскэ бара турар. Онон дьэ бу күннэргэ диэн этиэххэ наада, өрөбүлгэ, бэнидиэнньиккэ, оптуорунньукка күҥҥэ күүстээх астыылар буолаллар. Онон бука диэн дьэ манна эмиэ бэйэҕитин харыстанар диэн диэн сүбэлиибит. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Дьолуону тосхойооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаһаайына, тумул тыа тойоно, барылы кэскил, барылаах баай, байанай тойом эһэ бэттэх көрөн бичик гын. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөр буолун, аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ити курдук тускулга иһитинэритин иһин махтанабыт. Онтон билигин дьаһассыардаттан уһуктан сэргэхсийэн көрөөччүбү биһини кытары тэҥҥэ бииргэ хамсаныыларын оҥорун диэн ыҥырабыт. Ол курдук биһиги студията билигин ыалдьытты кэллэ спорт инструктор, спортивный инструктор Валерий Готовцев. Валерий Иванович үтүө хастарданан. Үтүө хастарданан. Дьэ онтон хамсаныылары көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр. Дьэ, хастарда уһуктубут дьоннор тыллыттан хаалаллар. Аргыйалабыт бастаан кыратык ытыспытын имиттиэхэ мурдук гынан уһугуннара таарыйа, уһукта таарыйа. Ону гынан имиттибит, илиибитин төттөрү таары. Буут имитэбит. Тэһинэн үсүддимиллэр, оччонон үчүгэй. Имиттибит. Дьэ, онтон ылабыт, аргыйардык тыллабыт. Былдагыннарбын уонна илиибин өрө күскө күскө ыранньабын. Төбөбүн иннин диэки илиибин кэннин диэки. Уонна Оп, атаҕын төбөтө кыратык тура түһэбин. 5 секунда. 1, 2, 3, 4, 5 уонна тыллабын. Ой! Тыллыбын халгы баран биир илиибин күскэ илиөрэнньэбин, биир илиибин күскэ алларанньабын уонна дьэ эм эргиэбин ол дьэ кыраахта ылы. Күскэ ыраахха эргиэбин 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 тэһэн ыраариллэбин. Айкуу! Аха, онтон биир эттигэр ыллым. Аныгынным, эмиэ биир өттүөрүннүк дьэриллэбин. Эрэ атаҕым төбөтүгэр эриллэбин, анньынабын, күскэ тиринэбин. Аха, баран иһэбин, ап, атахпын эритте Неделя кэҥни устата били биэрдим. олорон Олор буппуту олор олох. Уҥа илиим бурдук биэрдим, хаҥас илиим бурдук. Анныбын арыйдым, маанньыбын уһаттым. Эмиэ күүскэ эриллэбин, хаҥас диэки. Төһөнөн ыраах эриллэбин, оччонон үчүгэй. Кэдэриэбин. Онтон биир өттүгэр бардым, хаҥас илиибин биэрдим, уҥа илиибин биэрдим. Уҥа өттүгэр эмиэ ыраах хаалла эриллэбин, төһөнөн ыраах эриллэбин, оччонон үчүгэй. Бу сиспитин көннөрөбүт Эти биһиги. истэри ууннарабыт, көннөрөбүт. Ууннарабыт. Хаҥас илиибин биэрдим, уҥа илиибин өссө атахпын кэҥник уурдардым, өссө күүскэ эриллэн биэрэбин дьэ эрэ. Төһөнөн ыраах эриллэбин, оччонон үчүгэй. Кэтэйэбин илиибин ыраах хаалла. Онтон биир өттүгэр бардыбыт. Абатуй. Уҥа Дьэ, тыгыр уһуктан иһэбит. Ыраах хаалла, ыраах хаалла, ыраах хаалла, ыраах хаалла диэн. Дьэ, турабыт, илиибитин бурдук иннитигэр ытыспын бэйэм диэки хайаннаран бараммын. Манталаммын алларанан эрийэбин, үөһэнэн эрийэн бараммын биир диибин. Онтон алларанан эрийдим. Кытай тугун курдук. Үөһэнэн эрийдим, икки диибин. Төттөрү үөһэнэн эрийдим, алларанан эрийдим, үс диибин. Алларан эрийдим, үөһэнэн эрийдим, түөрт диибин. Онтон эмиэ илиибин ууннардым. Уннарааҕынан, ырааҕынан, ырааҕынан бэйэбин куустум. Төһөнөн ыраах күүскэ тардабын, оччонон үчүгэй. Онтон тиэрэ биэрдим, тыыллабын. Онтон илиибин уларытан баран эмиэ ырааҕынан, ырааҕынан куустум. Онтон эмиэ билин итини же охсон оҥоробут. Биир. Ой. Икки. Үс. Түөрт. Онтон бу илиим бурдук туттум. Иккилиитэ. Биир, икки, онтон тиэрэ тардабын энергиябын. Үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Иккилиитэ эмиэ тардабын күүскэ. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Онтон тахпыт кэҥҥэ угундум, илиим муддугураахха лууннарабын бурдук. Уонна аргыый айдыалларанан эрийэбин. Эрийэбин. Тиэрэ барабын, илдибинэн илиибин эрийэн аҕалабын. Биир өттүгэр туора тардан биэрэн бурдук. Онтон төттөрө бардым икки, Миэрийдиэм үһүнэ араанан тыыллабын оп бу дикарит. Өрөссүбүддэ бадыт. Үс. Таа үттү түһээригин дьахатолба. И. Ой тахтары бу кулун. Түт. Аха, хеспитин эрийдибит. Билиэн булана тааспытын эрийбит. Бу дыгына бунан аргыайдык. Биир, икки, үс, төттөр өттүгэр. Биир, икки, Үс. Дьара атахпыт киэҥник олордубут, бу хиспин көннөрдүм. Уонна билигин бурдук холбоотум. Уонна күлүс күн туоларабын. Төһөнөн аллара тиэн олоробун, оччонон үчүгэй. Дьара олордум, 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 аллара таспын баттаан эһим, баттаан эһим сатырыспам. Илиибин арастым. Оп, онно туран кэллим. Онтон биир илиибинэн бурдук, икки илиибин бурдук өннүм. Уҥа илиибин ытыспынан ол дьаганньабын. Аллараа диэки испин көннөрөн баран ол диэки түһэн бэрим. Онтон биир өттүгэр турдум. Икки заттыарыннык жыбардым. Эп, дьэ, Валерий Иванович, бу наһаа үчүгэй сырдаттан хамсаныылары көрдөрдүҥ, бу эппитин хааммытын эрчийэммит бу бээтинсэ күн бу маннык эрчийиилэри оҥорорбут тоҕоостоох буолуо. Тоҕо диэтэххэ, биһиги неделя устата компьютер иннигэр олоробут, хамсаммаппыт, уонна бу Үчүгэй баайтык бүгүн көрдөрбүккэр махтал. Аны Валерий Ивановичка бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабыт. Онтон бу курдук оттон дьэ дьоҥҥо туһааннаах хамсанары көрдөрө тураргар биһиэхэ баҕарабыт. Онтон дьэ холустарбыт бүгүн биһиэхэ тугу хүбэлиллэри ону билигин сиһилии билсиэххэ. Хой бэлиэлээхтэр. Үлэҕэ-үөрэххэ ситиһиилээх күн үүммүт. Инникини былаанныырга, үлэ миэстэтин уларытарга табыгастаах күн. Оҕус, олус үчүгэй үтүө сонуннардаах күн үүммүт. Күн иккис аҥарыгар ыраахтан ыалдьыттары көрсүөххүн сөп. Игирэлэр, үүммүт күнү былааннаабытын курдук атаарарыҥ ордук, дүкүмүөнү кытта үлэ табыллар. Араак, туора дьон хабыдыалыгар киирэн биэрэр куттал баар. Эти-иһини чэбдигирдэр туһугар үлэлээ, сибиэһэй салгыҥҥа сырыт, итиэннэ битэмииннээх, иҥэмтэлээх аһылыгы күннээҕи рационҥар киллэр. Хахай, болҕомтото суох буолууттан элбэҕи сүтэриэххин, сүүйтэриэххин сөп, билбэт дьоҥҥун кытта аһаҕастык кэпсэтимэ. Кыыс, дьылабыай боппуруос дөкүмүөнү кытта үлэ табыллар, түргэн туттуулаах-хаптыылаах буолаҥҥын үгүһү ситиһиэххин сөп. Ыйааһын, күүскүн-уоххун бириэмэҕин сөпкө аттарыннаххына, күҥҥүн туһалаахтык атаарыаҥ, эйигин кытта биир эйгэҕэ үлэлиир киһи сүбэтин иһит. Скорпион, эн тула хоп-сип тарҕанар түгэнигэр сүрэххэр чугастык ылыныма. Былааннаабытыҥ олоххо киирэр, толкуйдаабытын туолар күнэ. Охчут, эппит тылгын толор, дьон эрэлин түһэн биэримэ, төһө кыалларынан харчыга иэскэ кииримэ. Чубуку, тулуурдаах буоларыҥ ирдэнэр кыраттан кыыһырыма, хайа баҕарар ыарахан балаһыанньаттан кыайыылааҕынан тахсаҕын. Күрүлгэн, үлэҕэ күүстээхтик тэбэн оройунан умса түстэххинэ сылайаҕын, онуоха үчүгэй сынньалаҥ итиэннэ эти-хааны эрчийии көмөлөһүө. Балыктар, элбэх үлэннэн тэҥинэн дьарыктаныма, кыһалҕа баар буоллаҕына чугас доҕорун көмөтүттэн аккаастаныма. Ити курдук сулустар сүбэлэрин эһиги ылынаңҥыт, бүгүҥҥү күҥҥүт өссө ситиһиилээх, өссө таһаарыылаах буоллун. Күн устататтан дьакыдьык даҕаны бу сырдаттан гороскобу билбит, бу бээтигэр хайысхаланан биэрбит киһи оттон биллэн турар күн ситиһиилээх буолар буллаадьы. Оннук оттон биһиги бээтинсэ буоларын да быһыытынан көрөөччүбүтүн кытары оонньоон ылыахпытын баҕарабыт. Маныаха дьэ билигин хастыр да биллэн турар биһиги дьэ мип-минньигэстик билигин аһыылары булуохтаахпыт, бэһиэхэ барыгытыгар минньигэстик аһаан диибит. Онуттан хас биирдии остуолга билигин биллэн турар чааскы турар. Ол иһин билигин биһиги чааскы талабыт. Уонна бэйэбитигэр туох кистэлэҥ талааннаахпытын ол онтон арыйыахпыт. Ол бу чааскыларбытын билигин эфирбитигэр көрдөрүөххэ. Бу алта чааскыттан биирин талын. Хайа чааскытын эһиэхэ? көрбүт чааскыгын тал. Эн хайатын хөбүлүөҥ этэй? Оо, чэрэ талан Биһи хаан күннээҕин буолан күннээҕин көрөбүт болуда. Наһаа үчүгэй чааска. Биһи саҥа күннэр күнү талабыт диэн курдук. Кружка талбыт болук. Көрөөччүлэрбит дьаханнык кружка дэһэ талаҕатый ол. Инь-янь ду, куоска ду, чаҕылҕан ду, балык ду, холуп. Уонна күн. Дьахайтын талаҕа тотору кэминэн эппиэтэ баар буолуоҕа. Оттон дьэ бу кэнин кэмҥэ киһи араастаан эмтэнэр дии. Хобут биһи чаһастырыттан хэргэхтэн ити хэрээкки оҥордубут, киһиттэн хэрээккэ диир тухары доруобай буолар. Онтон туга мытыыры баар буоллаҕына ити үөннэринэн эмтэнэллэр. Ити наһаа интэриэһиргиибин урут уруккуттан ити пиявканан ыы киһи хадары этэ тардар дии. Ол гынан баран олус туһалаах үһү. Манытын гиродо Гирудотерапия диэн ааттыыллар эбит. Бу дьэ гирудотерапия туохха туһалаах эбитий уонна хайдах эмтэнэллэр эбитий сиһилии кэлэр устууга көрүҥ. Пиявканнан эмтэнии кэнники сылларга киэҥник тарҕанар. Кытай диэки бу маннык ньыманан күүстээхтик эмтэнэр эбит буоллахтарына, биһиги да куораппытыгар эмтииллэрэ элбиир, ол биллэн турар биһигини үөрдэр. Оксана Новгородова пенсияҕа тахсаат реабилитолог идэтин умсугутуулаахтык үөрэтэн билигин хас да дипломнаах үгүс дьоҥҥо көмөлөһөр. Кытайдар традиционнай медицинаны кытта тэбис-тэҥҥэ народнай медицина холбоотулар. Ол аата кинилэр ыалдьар дьонноругар кровопускание ыыталлар, пиявканы тутталлар. Чэ, киһиэхэ буоллаҕына хэттэ чакра бар хэп. Ол чакралар аһан биэрэллэр. Ыалдьар киһиэхэ холорор тромба буолбут киһи кыайан тыыммат уже аппараакка холбоотохторуна кини буоллаҕына тыынар кыаҕа хоппунан аппараакка холбонор буоллаҕа дии. Ол да буоллар кини чакралар энергията уже кыччаан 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 иһэн чакра хабыллар Ханнык эрэ биир хэттэ чакрыттан биир чакра хабылыннаҕына тромбалана хаана ханан да барбах буоллаа дии. Энергияң хоп буоллаҕына уже хаанын туран хаалар уонна ол киһи өлөн хаалар. Ол иһин буоллаҕына оннук буолбатын туһугар эффективнэй буоларын туһугар хаан кровопускание ыытыллар. Былыр-былыргыттан биһиги оттон ойуттарбыт даҕаны, эмчиттэрбит даҕаны бара хаан хаан таһаралларбыт ол курдук. Ото бу пиявка ола бэйэтэ ханна олорорун билэр уонна балтараа миллиметр курдук киирэр баар үһү 2 миллиметргэ дылы уонна ол онно олорон кини туруорбут точкаларбытынан кини эрдэр бэйэтэ булар ардыар буоллаҕына билим подковиднайга специально биһини үөрэттэхтэрэ дии ол иһин биһиги ото кинилэри маннык уже положенные эрэ точкаларга туруорабыт онно олороллор уонна кинилэр бээлэрин маннык слюналарын биэрэллэр уонна бээлэр түһэн хаалаллар Пиявка ковид ыарыы кэннэ чөлүгэр түһэргэ күүстээхтик көмөлөһөр итиэннэ ыарыыны мүлүрүтэр. Эттиктэр эргиирдэрин түргэтэтэр, киһи иммунитетын көтөҕөр, тымыр эркиннэрин кытаатыннаран биэрэр. Холестерин таһымын намтатар уонна дарбайыы утары эмиэ пиявканы туттуохха сөп. Киһи организмыгар буортулаах бактериялар үөскээһиннэрин аҕыйатар, ол аата сүһүрүүнү утары үлэлиир. Итиэннэ сис тоноҕоһугар уурар үчүгэй эбит. Грыжаҕа, тоноҕосторун диискэлэригэр эчэйиилээх дьон ыарыыларын тута мүлүрүтэр, онтон да атын ыарыыларга көмөлөһөр. Вакцинацияны, вакцинаны ылыахтарын баҕарбат дьоннор хроническай ыарыыларын эмтэнэн бараннар через месяц иһин баран вакцина ылыахтар иһин наһаа үчүгэйдик кинилэр онно туох да побочная суох үчүгэйдик вакцинацияны аһараллар. Хроническай ыарыылаах киһи элбэх билигин. Хас биирдии киһи ыарыыта элбэх. Эдэр да дьоннор. Вакциналлаххына бэһэ тыа дьаан диэн буолбат побочная эмиэ бар, но хроническай ыарыыҥ бэргиир. Уонна бу ыарыы төллүбэтэх туох коронавирус, ол иһин баллаана международный бэт код ылан олорор. Ол иһин киниэхэ бу антикоагулянт эбэһээт наада киһиэхэ. Киһи маннык эмтэнэригэр туһалаах. Пиявканан эмтэниэн баҕарар дьон бу ыйыллыбыт нүөмэргэ билсиҥ. Дьулус Иванов, Андрей Рукавишников, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук пиявканан эмтэнэн, доруобуйаҕытын тупсарыҥ, олус интэриэһинэй эбитчи. Оннук аха. Киһи доруобуйатыгар туһалаах диэн этэллэр, онон ити курдук хайысхаларга мэтимэһэн ахпар бэйэҕит терапевткытын кытта бастаан сүбэлэһэн Оннук биирдэ иһин биир эмтэнэ киһи киһи араастаах буолар, ону хайдах ылынар эмиэ онто тутулуктаах. Отто сотору кэминэн биһиги сыл бастыҥ спортсменнарын чиэстиэхпит, бу эмиэ биллэрин курдук күөх экран нөҥүө быһа эпииргэ буолуоҕа. Маныаха бүгүн бу туһунан биһиэхэ сиһилии билиһиннэрэ кэллэ Саха Республикатын спорт министрин солбуйааччыта Александр Бугаев. Александр Николаевич үтүө Үтүө Отто дьыбы сыл бастыҥ спортсменнарын чиэстиир тэрээһин өттөн бу быйыл хыспап булахпына үһүс төгүлүн күөх экран нөҥүө аһаҕас эфиргэ ыытыллар. Быйыл туох уратылааҕый? Дьэ, онтон бастаан кыратык история табылҕан этиһэпкэт диэт үһүс сылбытын ытабыт. Онон була түгэнэн тугунан биһи бу НВК Саха телевидениетен махталбытын биллэритибит. Биһи бу проегы бииргэ үһүс сылбытын бииргэ ытыахпыт. Онтон быйылгы уратата тиийэн буоллаҕына, осынан бу биһи сыл бастыҥ спортсменнарын түөрт номинациянан араарабыт дии. Онтон учуолар тэххэ по олимпийским видам спорта диэн, не олимпийские виды спорта, по национальным видам спорта диэн төрүт спорт көрүҥнэрбит уонна адаптивный спорт көрүҥнэригэр диэн түөрт бастыҥ спортсменнар талар этибит. Онтон быйыл буолана биһи гендернай туунан араардыбыт. Кыыс уол, кыыс уол диэн. Ол да буолана олимпийскай көрүҥнэргэ биир эрэ спортсмены буолбакка, бу дьахтар уонна эр киһи диэн оннук араартыахпыт. Биир сүрүн уратыта ол буолла. То онно бу конкурс буоллаҕа дибит да. Бу конкурспут буоллаҕына бу ахсынньы бастакы чыһылтан саҕаланыаҕа. Онно буоллаҕына балаһыанньаттар кыра уларыта киллэрдибит. Ол курдук буоллаҕына холура экспертнай комиссия диэн бар, эксперттэр. Уонна буоллаҕына бу народное голосование. Народное голосование биһиги буоллаҕына эмиэ былырыыҥҥы курдук Спорт Якутия хаһыат интернетинэн нөҥүө ыытыахпыт. Онно хабаһан улахан буолар. Онно республика барыта кыттар буоллаҕа дии. Уонна буоллаҕына онно бастакы бу спортсменнартан хас биирдии номинацияҕа үстүү претенденти талыахтара. Үс бастыҥ спортсмены. Онтон буоллаҕына дьэ бу эксперттэр, эксперттэр буоллаҕына онтон дьэ бу бастыҥ спортсмены талыахтара. Тоҕо никэ тиийбит буоллахаттан ити интернет народное голосованиеттан хомойуох иһин биир маннык туохтаах минустаах диэххэ нуччалыы дии холура ким бу өлбөх киэҥ аймахтаах, ким табаарыстаах, ким хайа улууһа түмсүүлээх элбэҕэ онтон кыайылаах буолан таххын сөп. Онно буолла маннык кыртык неспортивный туунан баран хаалыахпытын сөп. Олор сөп. Аны холор чэ борстойдук аттах холох өрсүлүкэ чемпионы Россия чемпионын кыайан күүһүн сөп болура. Сөп да. Ол иһин буолан инне биир минустаах ол иһин була быйыл тибу биһи тэрийээччилэр инник кыртык уларытыы киллэрдибит. Дьүүллүүр сүбэ оттон биир комиссия көрөрө ордук. Биһи үс бастыҥы талаллар ба. Биһи бэкрамытыгар бу былырыыҥҥы күрэхтэн э бу буола турар тэрээһинтэн биһиги быһатардан ити көрдүбүт. Ото чахчы даҕаны оттон спортсменнарга оттон билигин итинник гендернай аҥаардааһын мэһэнэх барыттан дьэ сөптөөх сөптөөх оҕус буо. Той чахчы оттон эр киһи даҕаны кэрэ куо даҕаны кыайарыгар интэн биирин кыайылаахталарга биллэн турар оло уустук буолар. Ото көрөөччүлэрбит интэриэһиргээбиттэрэ буолуо. Бу ханна кинилэр киирэннэр, ханнык бу интернет нөҥүө да киирэннэр көрүөхтэрин сиһилии билсиэхтэрин сөбүй, спортсмен бу регалиятын иин көрүөхтэрин сөбүй. Аха. Не ити эппитим курдук Спорт Якутия сайтыгар тонна биһиги болана бу туох партия социальные сети буоллун, туох бар Инстаграм страницабытынан буоллун, интернетинэн бэбит сайтпытыгар, онно бу телевидениебит нөҥүө афишалар, рекламалар барыахтара. Ити бу ахсынньы бастакы күнүттэн ахсынньы 12 күнүгэр дылы 12 күн устата ити куоластааһын барыаҕа. Онно биһи билигин буолана бу тон хылбыт түмүгүнэн эрэр буоллаҕа дии. Билигин уже барыта примерно биллэр ханнык бу быһыл түмүгүнэн ханнык спортсмен туох ситиһиилээхтэринэн. Онон биһи билигин бартын бу хомуйа сылдьабыт, хаартыскалара буоллун, регалиялара туох баар быйылгы ситиһиилэрин бартын түмэ сылдьабыт. Онно дьэ онон мана бу телевидение нөҥүө интернет ситимэ буоллун бартынан дьэ бу сотору кэминэн таһаарыахпыт. Онон болоттон бу спорту сэҥээрэр киһи механаар хайдах да хатан куоттары хоға. Бир инстаграмынан да буоллун, репост нөҥүө буоллун, WhatsApp та мессенджера буоллун син бир билиэхтэрэ. Оннугуттан араас эйгэнэн биллэн турар бу спорду сэҥээрэр дьонорго бу информация бир хайаан даҕаны тиийэр, онуттан биллэн турар бу спорду сэҥээрэр көрөөччүлэрби биллэн турар бу куластааҥҥа өрүү да буларын курдук эмэ көхтөөхтүк кыттыахтарыгар биһэринэбит. Онтон хамыыһыйа өссө тугу көрөрүй? Ону таһынан бастыҥ спортсмендар таһынан өссө тугу диэн Отон самый главный спортивный принцип хитиһинэн көрүллэр. Хитиһинэн көрүллэр. Холура били спортивный принцип диэн болаттан олимпийскай оонньууттан саҕалаан була диэбит да. Онно равенство боллаҕына медалынан көрүллэр. Медальное качество. Онтон холоро медальлиһэ тэҥнэнэр тэҥнэһэр буоллаҕына, онтон уже били атын онтон били атын күрэхтэһиилэрин көрөллөр. Олора кини харазу Европа чемпиона буолбат холура. Ол не кини Россияны кыайан наада, республика хаһытыра буолбут буолуохтаах диэби курдук. Ону барытын маны көрөн иһэллэр. Урукку сылларга оттон ити кырдьыктаҕына бары бал молодежь, бал спортсменов, чемпионов диэн буолар дии. Барытын кырдьыктаҕына бу спортсменнар чыпчаал бырааһынньыгы кэтэһэр буолуохтаахтар. Биир онтон бу кэнники биһиги ханаалбытыгар сиһилии быһааран биэрдэххэ гранд финал диэн буолар. Василий Николаевич, бүгүн хаста биһиэхэ життабыккар эйиэхэ махтанабыт, отто чахчы даҕаны ахсынньы манна күнэ буоларыттан бу нэдиэлэни кыайбат кэм хаалла. Онон дьаһал тура бу олор биир нэдиэлэни кыайбат кэминэн биһиги кимнээх номинант буолалларын биһиги сиһилии билсиэхпит. Спорт Якутии сайтыгар дьэмэ тахсыаҕа, уонна биһиги куоластаан хаалыахпыт. Эйиэхэ ситиһиилээх күнү, оны билэн тура доруобуйан уонна бу буолаа тура тэрээһиҥҥит үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар. Махтал. Онтон кылгас тохтобул кэннэ хайаан да көрсүөхпүт, биһигиниин бииргэ буолаарыҥ. Өсө түгөрүтү хастатынан күндү көрөөччүбү бу курдук оттон биһиги устудьуябытыгар икки сабыс саҥа 2000 хүбэ биир сыллаах Hyundai Solaris уонна Kia Rio массыыналар баалар. Ол курдук бу массыыналары эһиги ахсынньы 33 күнүгэр быһа бииргэ сүүйэ хотун сөп. Отто маныаха Маныаха биһиэхэ то бу илибитигэр көрөргө курдук маннык наһаа үчүгэй купоннар бааллар. Онтон Михаилга маннык ымыы диэн эһээ дьылтан бу баҕа санааҕытын суруйаргытыгар магнит уонна Бу ымыыны ыллаххытына эһиги бу маннык купонлаҕыт хас биирдии купоҥҥа нүөмэрдээх уонна ол нүөмэрдэринэн биллэн турар ахсынньы 33 күнүгэр киэһэ 7 чаас 15 мүнүүтэнтэн саха телевидениетигэр быһа бииргэ оонньотуу буолуоҕа. Оттон купоннар атыытын туһунан быһаарар этэр буоллахха, бу купоннар эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа дьиэтин маннык этэһигэр, ол эбэтэр Дьокуускай куорат Орджоникидзе уулусса 4 нүөмэрдээх дьиэтигэр кэлэн атыылаһаххытын сөп уонна тоһотору кэминэн Хастан хаска диэри атыллары? Хастары тоҕустан алтаҕа диэри атылыыллар. Онон өрөбүл күн уох. Өрөбүл күҥҥэ? Өрөбүл күҥҥэ эмиэ оннук Онон эһиги бу саха телевидениетын дьиэтигэр аллараа бастакы этээскэ киирэҥҥит маннык купону ылан бараҥҥыт, баҕа санаа эмиэ ымыытын ылан бараҥҥыт, маннык туохха кыттыаххытын сөп. Оннук. Онтон билигин биһиги көрөөччүбүтүгэр оонньоппуппут ол курдук билигин дьэ кружкаларбытын өссө биирдэ көрдөрүөххэ. Биһиги алта кружканы эһиэхэ көрдөрбүппүт. Хассы долларымын чэйдиибитигэр дьэ хайа кружкаттан эһэ астына дуоһуйа хассы даҥы чэйгитин эбэтэр кофе иһи этигити эппиэттэрин этиэххэ. Өскөтүн эһиги маннайгы инь-янь диэн кружканы талбыт буоллаххытына, эйигин киһи сатаан албыннаабат, албыны түөкүнү эйиэхэ хайдах да дакаастаатыннар, тута курдаттыы таайаҕын. Онтон дьэ бу куоска ойуулаах куруусканы талбыт буоллаххытына, ханнык баҕарар эйгэҕэ уонна түбэлтэҕэ эн кимтэн да тутулуга суоххун көрдөрөҕүн уонна бэйэҥ быраабылаҕынан салайтаран дьаһанаҕын диэбиттэр. Өскөтүн үһүс куруусканы талбыт буоллаххытына, чаҕылхан ойуулааҕы эн түргэн-тарҕан кытаанах быһаарыныыгынан өрүү бэл диэтэр өрүһүлтэтэ суох балаһыанньаны быыһыыгын. Онтон дьэ төрдүс куруусканы талбыттар хайдахтаах дьэ хайдах эбиппитий хайдахтаах да быстар ыарахан туруктаах балаһыанньа да буоллун эн хаһан даҕаны санааҕын түһэрбэккин эрэлгин сүтэрбэккин эбит Михаил. Дьэ чахчы оннук эбит. Онтон бэһис куруусканы талбыт буоллаххытына ыксаллаах, кутталлаах балаһыанньаҕа эн өрүү кыра кэм иһигэр сөптөөх быһаарыныылары ылынаҕын, ис-искиттэн сэргэх туруккун хаһан да ыһыктыбаккын. Алтыс куруусканы талбыт дьоннор дьэ бу холууп ойуулаах курууска ханнык баҕарар балаһыанньаҕа киһини өйүүргэ, санаатын көтөҕөргө, матыыптыырга сөптөөх тыллары өрүү булаҕын. Ити курдук бэйэҕит кистэлэҥ талааҥҥытын бүгүн сарсыарда таайбыт, билбит буолуохтааххыт, чахчы даҕаныттан сөп түбэһэр курдук. Оттон дьэ өрөспүүбүлүкэбитигэр туох сонуннар баалларын сиһилии биһиги коллегабыт билиһиннэрэр. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Саха сирин үрдүнэн Олоҥхо күнэ киэҥник бэлиэтэнэр. Онон сиэттэрэн киин куоракка итиэннэ республика бары улуустарыгар Олоҥхо декадата саҕаланна. Ити кэм иһигэр олоҥхоҕо анаммыт араас хабааннаах тэрээһиннэр улуус-улуус аайы тиһигин быспакка ыытыллыахтара. Ол курдук норуот тылынан уус-уран айымньытын илдьэ сылдьар уонна үйэтитэр дьоҥҥо анал наҕараадалары туттарыахтара. Маны сэргэ быйыл сайын Өлүөхүмэҕэ ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын сүрүн түмүктэрин таһаарыахтара. Кэлэр сылга Үөһээ Бүлүүгэ буолуохтаах ыһыахха бэлэмнэнэн, былааннары торумнуохтара. Бэлиэтээн эттэххэ, 2005 сыллаахха ЮНЕСКО биһиги олоҥхобутун норуот тылынан уус-уран айымньытын муҥутуур чыпчаалынан билиниэҕиттэн сэтинньи сүрбэ бэһис күнэ Олоҥхо күнүнэн бигэргэммитэ. Дьиҥинэн эттэххэ, бу төһө даҕаны ити аҕыйах кэм сыл аастар олоҥхоҕо сүрдээх элбэх үчүгэй суолу тэллибит диэххэ. Билигин кыра оҕолортон саҕалаан олоҥхолуу сатыыр оҕолордоохпут, киилэри үөрэтэр, такайар уһуйааччылардаахпыт. Эдэр ыччаттарбыт олоҥхолоон үөрдэллэр. Уоннатан кырдьаҕас орто аастаах уонна кырдьаҕас олоҥхоһуттарбыт билигин үчүгэй бэйэлэрин суолларыгар үктэннилэр. Сэтинньи 30 күнүгэр бэлиэтэнэр Хомус күнүн көрсө Таатта улууһа уонна Хомус аан дойдутааҕы киинэ күрэх тэрийэллэр. Ону тэҥэ саха хомуһун аҕата Лука Турнин аатынан стипендияны туттараллар. Манна 35-тэригэр диэри саастаах эдэр дьон кыттар. Быйыл ахсыс төгүлүн ыытыллар хомусчут аатын үйэтитэр соруктаах күрэххэ 14 хомус абылаҥнаах киһи кыттыбыт. Бастакы түһүмэххэ кинилэр бэйбэрэ тардыынан айымньыларын иһитиннэрдилэр. Иккис түһүмэххэ Лука Николаевич олоҕор, айар үлэтигэр сыһыаннаах ыйытыыларга хоруйдаатылар. Былырыын стипендиатынан Томпо улууһуттан Андрей Колодезников буолбута. Юрий Платонов аатын сүгэр эстрада судаарыстыбаннай театрыгар саҥа акустическай саала арылынна. Уопсайа 70 олорор миэстэлээх сааланы икки сыл иһигэр оҥорон, өрөмүөннээн бүтэрдилэр. Классика истииллээх сырдык, киэҥ-куоҥ саалаҕа тыыннаах музыка, төрүт дорҕоон үгүстүк тыаһыаҕа. Артыыстар саҥа саалаҕа тыас-уус бэркэ иһиллэр диэн сыаны быстылар. Бу күннэргэ номнуо бастакы туруоруулары бу саалаҕа көрдөрөн саҕалаатылар. Зрителлэр чугас олороллор, онон то бардын тутан олорон көрөллөр диэбиккэ лымана дьаҕа битим кудуһаха национальный инструменнэрэ бар булуктара хомус, дьаҕа, көпсүүр, онно та айаан, онно да туттар. Ото манна уратыта диэн сыаната суох, эппитим курдук барыта манна биир кэлимсэҕэ олорон выступайдыыбыт уонна танара улахан залга сыаналаах буоллаҕа дии. Улахан үрдүк сыаналаах, уонна арый киэҥ, манна арый кыра кыараҕа соҕус, ол да буоллар зрителлэр өбүлүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Саҥа сезоҥҥа Уһук Илиннээҕи уолаттар футболга лигаларыгар Саха сириттэн икки хамаанда кыттыаҕа. Кинилэр 16-ларыгар диэри саастаахтарга оонньуохтара. Ону тэҥэ 15-тэригэр диэри саастаах бөлөххө эмиэ хамаанда тэриллиэҕэ. Билигин оонньуур уолаттары сүүмэрдииллэр, түмүгэр республика бастыҥ спортсменнарын түмэр санаалаахтар. Уһук Илин лигатыгар 10 куорат хамаандата оонньуур уолаттар первенстволара буолар. Бу күрэхтэһии көмөтүнэн спортсменнар Россия таһымыгар кыахтарын көрдөрөн практика ааһаллар уонна дойду футболга клубтарын болҕомтотун тардыахтарын сөп. Смотрим. Доделал, доходит до удара, и какая ошибка! Биһи олорбутугар шанс берилер буолла. Бэйэлэрин көрдөрөллөрүгэр уонна бу этэрби курдук уһун сайыны быһа кинилэргэ качестволаах туох бериллэр. Дьарыктанар условия бериллэр. Профессионаллар курдук Российский футбольный союз хаччытынан Дальний Восток куораттарын кэрийэ сылдьан күрэхтэһэллэр. Кинилэри аэропортан автобуһунан көрсөллөр, илдьэллэр. Олор бэйэлэрин бу футболист курдук дьиҥнээх футболист, спортсмен курдук хананаллар буолуоҕалар. Биһи аныырбытынан республикаҕа баар дьарыктанар оҕолор барыта онно кэлэ сатыахтаахтар. Бу хамаанда киирэбит диэн кэнники үлэ бу биһи хамаандалар бу кыттыылара биһи оннук биэриэхтээхпит, көрдөрүөхтээхпит. Бары үчүгэй оҕолор барыта маннык кэлэ сатыахтаахтарын биһи ситиһиэхтээхпит. Хастырдааҥы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Here, making each day of the year, changing my life with a wave of her hand. Nobody can deny that there's something there. There, running my hands through her hair. Both of us thinking how good it can be. Someone is speaking, but she doesn't know he's there. I want her everywhere, and if she's beside me, I know I need never care. But to love her is to meet her everywhere, knowing that love is to share. Each one believing that love never dies, watching her eyes. Ити курдук бүгүн хассыарда биһиги студиябытыгар Russian Open Dance Sport Championships диэн күрэс кыайыылаахтара Милослава Мазданова уонна Арылхан Данилов бүгүн хассыарда кэлэн ыалдьыттаатылар. Биһиги кырачааннарбытыгар кыайыыларынан эҕэрдэлиибит. Салайааччылара Нелли Лилло бэлиэтээн эттэххэ бу күрэскэ дойду Хеттон регионуттан уопсайа 5814 паара кыттыыны ылбыт эбит. Күрэхтэһиини Хүүрбэ хэттэ бу регионтан кэлбит дьүүллүүр сүбэ сыаналаабыт. Кырдьыктааҕын оҕолорбут үрдүк сыанабылы ылбыттар. Онон кинилэргэ тиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Оннук ити курдук 5 тыһыынчаттан тахса паараттан тыкайын иһитиһэрдэмэһэн акпар үрдүк ситиһии болохтаах. Онон бүгүн хаста да ити курдук биһигини бэйэлэрин үҥкүүлэрин эмиэ эҕэрдэлээн аастылар. Онтон биһиги ханаалбытыгар эмиэ үҥкүүлээн ааһабыт хас субуота ахсын. Ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Бу бырайыакпыт уһуйааччылара эмиэ оттон кытта сылдьар кыттааччыларбыт Анастасия Сивцева Намнааҕы оҕо искусствотын оскуолатын уһуйааччыта хореограф уонна Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан Үҥкүү национальнай театрын артыыһа Эдуард Жарков үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьон олус наһаа чудик имигэс паатык оло бу кырачааннар биһиэхэ үҥкүүлээтилэр Милославалаах Арылхан оттон биһигини бырайыпыта кытта дьоммут эһини кытарын күлүү дьон хайдахтары төһө имигэстэри Мин эппиэттиэм да бастаан? Мин партнерум Ефрем. Кини улаҕана киниэхэ наһаа ыарахан хөп ылынарга уопсайынан ханнык баҕар үҥкүүнү. Кини хаһан да ханнадан күлээбэтэх. Били кыра сылдьан начальник школа сылдьан күлээбитим диэбитэ дии. Ол иһин олох хас биирдии движениены киниэхэ бастаан амстаан наизусть үөрэтиэххэ наада. Онтон дьэ ыраастааһына баар. Ол эмиэ туспа үлэ буоллаҕа дии. Ол иһиттэн олох ыарахан. Билигин даҕаны ити бальнай үҥкүү өссө ыарахан диэн курдук. Онто холобура бу Эдуард иһин биир мин холобур хас суббота аайы көрөбүн. Бу хаамайта киһи болҕомтотун тардар бырайыак диэххэ наада. Эһиги даҕаны оттон бэйэҕит олох кыһаллан бу бэйэҥ намтан айаннаан кэлэҕин дии. Аха. Күн аайы намтан сылдьар. Аха. Онтон бу Эдуард холобура дьэ мин кэтээн көрдөхпүнэ эн олус ирдэбиллээххин. Бу үөрэтэр киһиэхэ дьэ строгайгын диэххэ да. Хайдаҕый уопсайынан Карина? Кини отон иһин биир бэйэтэ имигэс, онтон бу үөрэтии үтүө хайдаҕый? Имигэс дуо? Били тупа Каринаны туох дииллэр ди бары үҥкүүһүт диэн аныыллар бары дьоннор. Аныыллаана мин холобур үөрэхтээх үҥкүүһүт үөрэҕи оһуох били туохтар булаа дии. Анадым булаа дии. Аны кинини үөрэтэргэ уустуктардаах да. Холобур эттэххинэ, уҥа илиитин хуруйар киһини хаҥас илиитинэн хуруйаргын үөрэтэр булаан дьэ. Аны холобур хаҥас илиитигэр бастаан хатыыр буолар, онтон иһин биир олох бэйэтин тугун биэрэ турар. Ол иһин холобур эмиэ подиумун таппат, холобур хатаан эргийбэт, ол иһин кинини олох биир движениены биир чаапа оҥотторооччу диибин. Подсчет олох оҥорон, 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 оҥорон. Тугу билигин күөх экраҥҥа бу ааспыт субуотатааҕы биэриттэн хол биһи быһатардыны көрөбүт, манна көрдөх холотуу, толо били эрийэн олорор кыыспыт. Юла курдук. Киһин күлээбэт диэбэт курдук. Оттон чахчыттан Ефремга чахчыттан ыарахан баала. Ааспыкка оттон эһиги Ефрема кытары самбо үҥкүлээбиккит Ол гынан баран эһиги бу көрөөччүлэр хаама элбэх куолаһы биэрбиттэрэ диэһиэхэ. Аха, скоткут иһин махтал. Аха, биһиэхэ те мин бэйэм самбаны талбытым хэп. Мин хадары биле бэйэм эмиэ зумбаны сүбле тохтубун тренируйдубун хэп намыңа. Ону оллаҕына эмиэ олох үҥкүлээбэтэх миэхэ кыргыттар кэлэллэр дии. Ону кинилэргэ үөрэтэрбэр хадары биле түргэн баайтык ылыныахтара уонна биле хин биир движенияларбыт хатыланыахтара диэммин хадары биле үчү баайтык кини эмиэ ылыныа дии санаабытым хэп. Гынан баран биле үлэтинэн табыллыбакка көтүтүүлэрдээх буолан репетициябыт аҕыйах буолан биэрдэ. Ол иһиттэн Оттон она биле хаята долгуйда. Оннук. Аха, һәм наартык долгуйда. Биле бастыкы эфиргэ тэҥнээтэххэ, наоборот, бастыкы эфиргэ кини миигин оскута турбута. Э, чэ долгуйума, сытатата диэбит курдук ди. Онтон буллаҕына ити самбаҕа кэлэн баран ити сыыспыт оҥорботох движениелар бааллар ди. Дьигинэн ити хаамай хатыыр движениелар тэһэр. Атын сиргэ сыыһар этэ. Аха, ону биле Да, да, да. Наһаартык долгуйбут этэ. Бу биле биһиби көрөбүт, оттон олоҕун күлээбэт киһи диэтэххэ олох бэккэ хата санаатын түһэрбэккэ олох түһүнэн иһэр. Онно хотохот биһи бастакы күндүтүттэн Уна хас биирдии көрөөччү иһин биир көрөн олорон о мин итини хатаан үҥкүүлүөм эбитэ дуу, уоҕа эбитэ дуу диэн толкуйдуур дии. Уонна кырдьык даҕаны били барыта билигин хааччах. Уонна тэҥҥэ көрөөччүлэрбит бу бырайыак хаҕылыннаҕына эһиги тураҥҥыт тэҥҥэ үҥкүүлэһэн, оттон сүргэҕитин бу санаҕытын көтөҕүн диэн. Оттон мин туох диэтэр гынан, хор биһиэхэ тик үҥкүүлээбэтэх эйгэттэн кытта сылдьар дьоммут биһиги бу бырайыактан үҥкүүгэ үөрэнэбит диэн этэллэр. Онтон эһиги туохха үөрэнэҕит? Биһиэхэ саҥа опыт буолла. Билсиһии көрсүһүү, саҥа үҥкүүлэри бэйэҥ өйгүттэн ылан туруоруу. Онтон мин өттүбүттэн көрдөххө уллаҕына, мин наар биле таах үөртэ-үөртэ хартаҕым дии, хана да выступайдаабаппын да хайаабаппын даҕаны. Олох ынырыктаахай туох буолла кырдьыкты. Выход из зоны комфорта һэ. Мин и так бэйэбин били, ой наһаа элбэх туохха сылдьабын, күнү быһа үлэлээн таххабын дии санаабытым. Пахай ол цветочки бит. Бу маннык атмосфераны вообще наһаа артык астыным. Мин уопсайынан били биир культураҕа сыһыаннаах киһи буоламмын студияны да сылдьан, оҕо да сылдьан маннык кэнсиэрдэргэ инэрэ онно кыттар булаам дии. Билигин онно манна кыттыбатаҕым олох ыраатта, ону чүбай хадара саҥа маннык туох курдук. Онно били Опсайынан эһини кытта кэпсэтэргэ ген. Үчүгэй баайы. Хабят маҕай. Элбэхтэр булааннык дьоннор. Оны бу конкуренция үчүгэй баайылар. Күстэх баайылар бары. Оны кинилэри көрөнгүн биле хайыгын. Биир үөрэнэргит Аха, үөрэнэҕин. Тэҥниигин игин болбатах, именно кинилэртэн үөрэнэҕин. В будущем хим биэритин аадалах булла ди киһи сайдарыгар хайдах дальше биле маннык дьоннор оннук гыналлар эбит, мин маннык гынар булахпына, мин кинилэртэн тугу эрэ үчүгэйгэ, саҥаҕа үөрэнэбин. Отуону бары тус-туһунан бу ансамбларынан, театрдарынан үлэлиһиччэ дьоннор мэһэнэх бартан биир эйгирэнэр булахыт. Аттан дии. Аха, үчүгэй здоровая конкуренция диэбит. Үчүгэй. Оту төһө долгуйата хор маннык эфир кэмигэр биһи хор тибо компания бит тэрийэр булла. Биһи тэрийээччилэргэ дьонтон бу килерин күлээтилэр бардылар. Ким эрэ куораатта, ким эрэ хаалла. Онтон эһиэхэ бу кытта дьоҥо хайдай. Холбу маннык билин өссө куоластыахтаахтар, онто өссө түмүгэ биллэр, онто өссө кууруу бунду хаала. Барыта куттал дии курдук. Барыта да куттал баттал диэн курдук да. Биле туох ата долгуйаҕын да? Наһаа долгуйааччым ха. Да? Көстүбэт Мен мен аха мен долгуйабын. Ото билимнени өттө хайдах булаачыны холобура? Туохта? Билимнени өттө биремете. Тиийэр ду тиийбэт. Холобур мен асадуллибин. Беске ынылы. Беске төкке онтон уже онтун кэһэ репетициялыыбыт. Где-то репетиция 2 час аһар. Максимум 3 час аһар. Тоҕо диэтэр алтаттан арендалылар залбытын. Олен залбы суох болон қалар. Ол максимум до 6 эрэ. Төттен алтаға эбэтэр үстен хаалаачык сороор. Антон биһиэнэ улаҕана мен тренировкаларым намҥа аҕыска бүтэллэр. Аҕыска бүтэбин, сразу же айанныыбын. Онна манна тоҕус аҥаар диэки кэлэбин. Аспыкка рекорд оҥордум, биччаан айаннаан кэлдим. Эн диэн гаста да гаста диэн курдук. Онон тренировкаларбыт биһиэнэ күн аайы тоҕус аҥаарта. Дьоттон долгуйугут олох биллибэккэ аһар диэн билэтэн этиэх ханаада, онуттан бүгүн хасыра кэлэн ыжытаабыкытыгар махтанабыт. Астын хайыы үйэттэн эмиэ өссө биир уочараттаах тахсыгыт буолар, оттон аны билигин өттө эмиэ бүгүн күнгүтүн үлэҕитин түмүктээн, үмүрүтэн бараҥыт бэт үчүгэйдик бэлэмнэнэн баран хастын киэһэттэн саха телевидениетигэр көстүөхпүт. Көмүстиилээх буолун. Отон дьэ Черная пятница диэн бар дии. Холобура киһи бу күнү кэтэһэр, ханнык баар киһи оттон тиийэн чэпчэтиилээх сыананы бу кэтэ олох кэтэһэн-кэтэһэн ол эрэ күҥҥэ ыллар. Оту мэһэнэх бу үҥкүүлээх бырайыак кыттааччылар олох хас бээтинсэ барта черная курдук ааһар буолар. Тоҕо диэтэххэ бырайыак буолаары гынна дьон. Онтон дьэ бу хаамай чэпчэтиилээх күннэр бу историята хантан төрүттэммитэ бу туһунан сиһилии бу акцияҕынан дьоҕус биһи биэрибит чинчийиҥ онтон. Сылын ахсын аан дойдуга сэтинньи ыйга Черная пятница улахан чэпчэтии акцията ыытыллар. Кэлиҥҥи сылларга биһиги Сахабыт сиригэр эмиэ киэҥник тарҕанна. Ону тэҥҥэ бэйэтин тула элбэх ыйытыыны үөскэттэ. Ону быһаарар туһугар кылгас чахчылары эһиги болҕомтобутугар таһаардыбыт. Black Friday Global сайт аналитиктара бу акция көмөтүнэн интернет маҕаһыыныгар сайдыыларын хаамыытын кэтээн көрбүттэр. Көрөрбүт курдук Россияҕа атыы-эргиэн 500 бырыһыантан тахха үрдүүр, онтон аан дойдуга балтараа тыһыынчаттан. Бу түгэҥҥэ хас биирдии атыылаһааччы толкуйга түһэр. Хайдах мин балыйтарбат гына атыылаһабын? Манна опыттаах маркетолог Анна Константинова сүбэтин ааҕар тоҕостоох. Уопсайынан билигин дьоннор Черная пятница скидкаларыгар аһары итэҕэйбэт буолан тураллар. Интернекка хаста да киирэн бэрэбиэркэлииллэр игин. Ол дьигинэ сөп дии тоҕо диэтэрин холобура офлайн маҕаһыыннарга да киирдэххитинэ биир ценник үрдүгэр скидкалаах ценниги ыйыыллар. Ону маннык арыйан көрдөххүнэ сыаналара биир буолуон сөп эбэтэр бу скидкалаах диэн сыһыарбыт сыаналара үрдүк да буолан тахсыан сөп. Сол да буоллар билигин итинник искусственнай скидкалар күнтэн күн аҕыйыы тураллар. Холобура, дьиҥнээх скидкалар Черный пятница кэмигэр. Тоҕуһун бырыһыаҥҥа дьиҥнээхтик тиийиэхтэрин сөп. Ол эрэн таҥаска тоҕуһун бырыһыан диэн сөп, бытовой техникаҕа кин аһары тоҕуһуҥ ылы тиийбэттэр ону билиэххэ наада. Онон саҥа күн көрөөччүлэригэр бэйэм кыракый советтарбын биэриэхпин баҕарабын. Бастатан туран, онлайн маҕаһыыннартан ылар чэпчэки да буолан тахсар уонна киһи дьиҥнээхтик билэр бу скидкалаах диэн. Иккиһинэн туран, эбэһээт ценовой диапазон бэрбиэккэлиэххитин наада, тоҕо диэтэрин атын маҕаһыыннарга биир же продукт атын сыаналаах буолуон сөп. Уонна үсүһүнэн туран, онлайн билигин атыылаһыахтарын баҕарар буоллаххытына, киберпандемик диэн баар. Ол бу сылга сэтинньи сүлбэ тохсус күнүгэр буолуохтаах. Анна сэргээбитигэр махтал. Ол курдук бу сүбэлэр эһиэхэ туһалаах буолуохтара диэн эрэнэбин. Саҥа күҥҥэ анаан Лена Баланова. Ити курдук бэйэҕитигэр туһааннаах эрэ тон малы халы ыларгытыгар сүбэлиибит. Тоҕо диэтэххэ бу дьэ чэпчэтиилээх эрэ диэн киһи эмиэ Күлүбүрдүр эрэ барыта көмүс Оннук. Онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мөҥүрүө нэһилиэгин Егор Дмитриевич Кычкин аатынан агро хайысхалаах оскуола бүгүн 100 сылын бэлиэтиир эбит. Оннук оттон үөрэххэ билиигэ угуйуллан, бу сыллар усталарыгар үгүс ыччат оскуола боруган атыллаан, олоххо бэлэм дьон үүнэн тахсыбыттара. Баай историялаах оскуола күн бүгүн аграрт хайысханан үлэлээн кэллэ. 1999 сылтан Маттар оскуолата Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, газ промышленноһын туйгуна, биэһинэ сыллардааҕы республика хомсомуолун эдэр ыччатын лидерэ, бөдөҥ государственнай деятель Кычкин Егор Дмитриевич аата иҥэриллибитэ. Ити кэмтэн ыла оскуолаҕа попечительство, меценатство үлэтэ саҕаламмыта. Егор Дмитриевич кэргэнэ Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа, Дьиэ кэргэн сылын бастыҥ мецената Кычкина Александра Дмитриевна Кычкиннар дьиэ кэргэннэрин аһымал фондатын өр сылларга үлэлэппитэ. Оскуола биэс бастыҥ үөрэхтээх общественник, спортсмен оҕолоругар Егор Дмитриевич Кычкин аатынан стипендия анаабыттара. Бу традиция хүрбэт сыл устата утумнаахтык салҕанан кэллэ. Төрдүс сылын оскуола агро хайысханан салайтаран утумнаахтык үлэлээн кэллэ. Үлэбитигэр чугас диэммит бу хайысхан таламмыт үлэлии олоробут. Уонна ситиилэрбитинэн этиэ этибит республиканскай инновационнай площадка буолбуппут. Формирование ключевых компетенций на условиях агроэкологической образовательной среды диэн теманан көмүскээбиппит уонна малокомплектнай оскуолалар инновационнай күрэхтэригэр инновационнай проект күрэҕэр иккис миэстэ буоламмыт Ил Дархан гранын ылан турабыт. Быйылгы үөрэх дьылыгар оскуолаҕа 88 оҕо үөрэнэр. Үөрэҕи таһынан араас хайысханан дьарыктар ыытыллаллар. Оҕо тус интэриэһин, дьоҕурун, талаанын таба тайанарыгар күүс-көмө буолар. 2017 сылтан 2022 сылга диэри сайдыы программатын оҥостоммут туох баар үлэбитин-хамнаспытын барытын ол программатыгар программабытыгар олоҕураммыт тэрийэбит. Ол курдук биһиги үөрэнээччибит туох баар бары эйгэҕэ барытыгар сатабыллаах, бастыҥ үөрэхтээх киһи буолан таххарыгар условия тэрийэбит. Алын кылаастан саҕалаан кылаас барыта проектнай үлэлэринэн хабыллар. Араас сибэкки, тюльпан олордуутунан, микрозелень, газон үүннэриитинэн, калифорнийскай чиэрбэлэри үөскэтэллэр уонна да атын көрүҥнэринэн дьарыктаналлар. Биһиги оскуолабыт иһинэн калифорнийскай чиэрбэлэри иитэбит. Кинилэри аһатаарыбыт биһиги остолобуойтан тутулуу гумаахыны, сэбирдэх уонна сылгы сааҕынан аһатабыт. Кырагы курдук эһиги иннигитигэр компас оҥордубут. Бастакы этээһигэр чиэрбэ уонна аһа бар. Иккис этээһигэр обработкаламмыт буора түһэр. Үһүс этээһигэр ордук уута түһэр. Бу маннык курдук биогомус оҥорон таһаардыбыт. Оскуола сүүс сыллаах үбүлүөйүн көрсө сүүс сибэкки итиэннэ сүүс олбох диэн акциялары тэрийэн ыыппыттара. Манна оҕолор төрөппүттэри кытары кыттыһан, ыалдьыттарга анаан сүүс олбох тигэн бэлэмнээбиттэр. Сүүс сыллаах үбүлүөйүн Матта орто оскуолата үчүгэй түмүктэрдээх уонна инникигэ эрэллээх көрсөр, кэлэр көлүөнэ ыччаты сайыннарар туһугар саҥаттан саҥа хайысханы, сүүрээни киллэрэн иһэр. Саҥа күҥҥэ анаан Мэҥэ Хаҥаластан Гульнара Мосова. Саҕаламмыт күҥҥүт сарсыардата сайаҕастык саҕаланнын. Дьэ, биһиэхэ бириэмэбит аҕыс чаас биэһэн аҕыс мүнүүтэ ааста. Бу кэмҥэ оттон саҥа күн буола турар диэн эһиэхэ санатабыт. Оннук уһуктан сэргэхсийэ биһиги бииргэ буолунньан көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Уонуттан биһиги ханаабытыгар үгүс элбэх интэриэһинэй биэриилэр баалар. Ол курдук биһиги үҥкүүлээ проект туһунан кэпсэппит булаппытына өссө сарсын 11 аҥаар чааска күн дэлээ диэн биэриини көрөгүтүн умнумаҥ диэн санатабыт. Хоту дойду маанылаах кыыла таба этэ киһи доруобуйатыгар элбэх туһалааҕа биллэр. Онтон таба буотараҕа, тыла, быара, чоҥкута саамай минньигэһэ буолар. Хоту дойду табатын этин туһунан саха учуонайдарын, асчыттарын, булчуттарын кытта сэһэргэһиини күн дэлэйи биэриигэ хайаан даҕаны көрөөрүҥ. Оттон ордук күндүтэ, минньигэһэ аһылыкка туох эбитий? Таба буотараҕа тыла, быара. Чоҥку, сандалы, маанылаах бүлүүдэтэ. Чоҥкуну тоҥну иһиллэр иһиллэр. Онон маннык эмиэ подачалыахха биир курдук. Тыас-уус таһаарар хоту дойду инструменнара ханныктар эбитий? Тактовки диэн бу. Уҥуох уонна сэттэ кыракый сүһүөх погремушкалардаах. Таба этиттэн ас-үөл, сиэр-туом туһунан саха телевидениетын ханаалыгар уонна Ютубка Күн дэлэйэ биэриигэ сэтинньи сүүрбэһэттис күнүгэр субуотаҕа күнүс 11 аҥаар чаастан көтүппэккэ көрүҥ, сэргээҥ. Чөйдү төрүс ас туһатын туһунан бу күн дэлэйэ диэн биэриигэ бу субуота ахсын 11 аҥаар чааска көрөр, сэргээн көрөр, истэр уонна биллэн турар туһалааҕы бэйэтигэр ылынар буоларын диэн көрөөччүбүтүгэр этэбит. Уонна биһиэхэ WhatsApp нүмердээхпит 894 279 22 62 нүмергэ эһиги дьитэргэ кэлэллэр. Ол курдук үтүө сырданан Мэҥэ Хаҥас Бүтэйдээх орто оскуолатын 1975 сыллаахха бүтэрбит оҕолор үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит Дьокуускай куорат олохтооҕун Оконешников Виктор Михайловыһы төрөөбүт күҥүнэн баҕарабыт үөрүү-көтүү үктэлинэн уһун дьоллоох олоҕу олороргор диэн бу курдук кылааһынньыктарын эйиэхэ ыыппыттар. Антоновка орто оскуолатын 1975 сыллаахха үөрэнэн бүтэрбит дьүөгэбитин билигин Бүлүүгэ олорор үлэлиир Гаврильева Розалия Павловнаны бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Бары үчүгэйи кытары эҕэрдэни кытары онус Б класс оҕолоро диэн хуриен ыыталлар. Олус үчүгэй. Бу купоннарбыттан ыыппыттар. Купону ханатар буоллахха, бу Орджоникидзе төрдүн аҕыс нөмердээх дьиэтигэр, Саха телевидениетын дьиэтигэр бастакы этээскэһи кэлэҥҥит ыытыллыаххытын сөп. Сарсыарда уонтан, тоҕустан киэһэ алтаҕа диэри өрөбүлэ биэтэ хуоҕуттан үлэлииллэр. Онно кэлэҥҥит эһиги ымыыны ылаҥҥыт, купону эмиэ ылыаххытын сөп, атылаһаҥҥыт, ымыыны атылаһаҥҥыт, купону атылаһыаххытын сөп. Оннук. Онтон дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын билигин сиһилии билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн күнүс киин улуустарга хүбэ 1, хүбэ 5 градус тымныы, илин эҥэр 18-35, соҕуруу улуустарга 15-16, Бүлүү хүннүнэн бүгүн күнүс 16, хүрбэ 3 градус тымныы, Өлөөн ылын тардыытынан хүрбэ 3 сүүрбэ 4, арҕаа улуустарга 14 сүүрбэ, Халама Индигир улуустарыгар хүрбэ 4 34, Дьааҥы улуустарыгар хүрбэ 6 30, Хотугулар хаалуустарга 16 25 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 26 градус тымныы, салгын баттаһына 757 миллиметргэ тэниститэ. Күн устата куораппытыгар хотугу илинтэн секундаҕа 2-7 метр түргэннээхтик тыал үрүөҕэ. Күнүскү температура 22-24 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Онтон сотору кэминэн бу ахсынньы маҥнайгы күнүгэр том буоларын курдук кыһыҥҥы кыһын Саха сириттэн дьэ биһиги хаамай кэтэһэр бэстибээлбит саҕаланаары бу сонуннар кэпсииллэринэн чысхааммыт Спутник V вакцинаны ылбыт үһү. Сөп. Онтон дьэ бу республикабытыгар өссө мантан антах атын өссө туох сонуннарын баалларын биһиги информационнай сулууспабыт кэпсиир. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Дойду доруобуйа харыстабылын министерствота 12-тен 17-тигэр диэри саастаах обургу оҕоҕо анаммыт бастакы коронавирус утары вакцинаны регистрациялаата. Гам ковид вак ым диэн быһыыны Гамалея атынан киин үлэһиттэрэ оҥордулар. Саха сиригэр билигин регион суолталаах 10 000 километр уһуннаах кыһыҥҥы айан суолуттан 1,5 тыһыынча километригэр сырыы көҥүллэнэн турар. Ахсынньы ый бүтэһигэр Арктика уонна Дьааҥы кыһыҥҥы суола арыллыаҕа. Ону тэҥэ өрүс суолун оҥороллор. Чуолаан ахсынньы ый саҕата Үөһээ Бүлүү, Күндээдэ, Устье уонна Кириэстээх нэһилиэктэринэн Бүлүү өрүскэ 4 тоннаҕа тиийэр уйуктаах транспорт сылдьан саҕалыаҕа. Онтон Хатас, Павловскай хайысханан Өлүөнэ өрүһү кэлэр ый онус чыһылатыттан саҕалаан туоруохха сөп буолуоҕа. Суол арылларыгар онтон минимально разрешенная толщина льда диэн 30 сантиметр буолуохтаах. Билиҥҥи туругунан суол өрүскэ киириигэ бобуллар знактар тураллар. Ол иһин олохтоох дьону мууска халыҥаабатах мууска тахаргытын, айанныыргытын туттунаргытын көрдөһөбүт. Быйылгы сыл устата киин куорат уокуругар хүрбэччэ сылаас автобус тохтобулун туттулар. Сорох тохтобуллары ЯПАК тэрилтэ көрөр-истэр. Сыл бүтүөр диэри өссө 14 сылаас автобус кэтэһэр сирин тутар былааннаахтар. Дьон-сэргэ маннык сылаас тохтобулун баарын кэрэхсиир эрэ. Таһырдьа тымныыга туруохтааҕар автобуһу ичигэскэ күүппүт ордук. Остановка сарсыарда сэттэттэн киэһэ 11-гэ диэри аһаҕас буолар. Иһигэр автобус хас мүнүүтэнэн кэлэрэ көстөр монитор, розетка, скамейка баар. Сылытар тэрил эмиэ холбонор. Бу күннэргэ Горнай улууһугар сылгыны күһүҥҥү хааннааһын үлэтэ түмүктэннэ. Быйыл хас биирдии нэһилиэккэ үс-түөрт бэтэрээн биригээдэҕэ үлэлэһэн, үлэ хаһааҥҥытааҕар да түргэнник бүттэ. Улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениетын специалистара хааннааһыҥҥа тэҥҥэ сылдьыһан сылгы төбөтүн ааҕан, билиҥҥи туругунан улууска уопсайа 6,5 тыһыынча сыспай сиэллээх баара биллибит. Мантан быһа холоон 4700 үө кыстыаҕа. Сүрүн үлэ кэннэ анализ түмүгүн күүтэллэр. Тугу хааннааһын туга ыала хоруга диэн анализ ылаллар сүөһүлэртэн. Бруцеллез, лейкоз туга билээрилэр, оннук ыарыы баар дуу диэн. Ыһылга иккитэ буолар, ыл аайы саас уонна күһүн. Уонна ону кытта бу биһи специалистэрбит, ветеринардар специалистэрин кытта сылдьаннар бу сүөһүн төбөтүн точнайдааһын буолар. Дойдуга ыытыллар Ийэ күнүн көрсө Дьокуускайга оҕотун аһатар ийэ скульптуратын арыйдылар. Бу мемориалы чөл олоҕу көҕүлүүр сыалтан уонна оҕону ийэ үүтүнэн эмтэрэн аһатар туһугар туруордулар. Турбут мемориал уобараһынан Саха АССР үтүөлээх бырааһа Александра Кычкина буолла. Кырдьык ийэ үүтэ оҕо үүнэн-сайдан улаатарыгар суолтата улахан диэн тэрээһиҥҥэ мустубут дьон бэлиэтээтилэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ республикатааҕы клиническэй балыыһа ийэ хайаан да оҕотун эмиийдэтиэхтээх диэн санааны тутуһар, сүрүн болҕомтону уурар. Онтон биһи балыыһабыт 2012 сыллаахха Всемирная организация здравоохранения эксперттэрэ кэлэннэр биһиэхэ бу международный ас иҥэрбиттэрэ. Бу Дьокуускай куорат балыыһата роддома больница доброжелатель детям диэн. Ол наһаа улахан суолталаах, биһи элбэх докуменнары биэрэммит ити биһи ситиһиибит, биһи быраастарбыт, акушеркаларбыт бары бу роддом үлэһитэ бары бу 5 сыллаах үлэлэрин көрдөрөн туран чахчы маннык улахан суолталаах ааты ыланнар билиҥҥи ыллы бу уже 10 сыл буолла. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Ити курдук информационнай сулууспаҕа сарсыардааҥы сонуннарын иһин махтал буоллун. Күн устата өссө даҕаны биһиги бу коллегаларбыт элбэх саҥа сонуну сомсуохтара диэн эрэнэбит. Оннук нвк дефис онлайн.ру диэн сайтка киирдэххитинэ биһи компаниябыт информационный сулууспата бэлэмнээн таһаар сонуннарын үгүһү элбэҕи билиэххитин сөп. Итиэннэ биһиги биэрибит Инстаграмҥа аккауннаах окурдук утро НВК саха диэн суруйдаххытына биһиги биэрибит аккаунун эмиэ булуоххутун сөп. Бу аккауҥҥа биһигиттэн эмиэ сонуннары, онуттан биэрибит уонна эмиэ кырдык кырдытан эһиэхэ сэгэтэн кэпсиибит. Онон уонна сотору кэминэн бу аккаунтар биһиэхэ күрэхтэр хаҕаланыахтара. Онон куоттарбат курдук билигин эрдэтинэ Инстаграммытын арыйа баттаама хурутан кэбиһиҥ. Онуттан дьэ ахсынньы ыйга биһиги көрөөччүбүлэр үгүс элбэх интэриэһинэй күрэхтэри бэлэмниибит. Онтон бу Тарас Лукич тускул биһиэхэ тон тугу сүбэлиири күн-дьыл хайдах буоларый ол туһунан салгыы көрүөххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран таҥхаһыт таҥха хаансылынан уонна сахалар саамай сүгүрүйэрдэрэ баай байанай айыы-ыйа түмүктэнэн эрэринэн эҕэрдэ буоллун. Сэтинньибит өтөрүнэн буолбатах сылаас ый ааһан эрэр. Ол курдук бу кэнники сылларга 15 сылга күммүт уһуура сылыйыыта биллэ улаатта. Бу кэнники 15 сылга күммүт уһуура сылыйыыта биллэ улаатта. Баччааҥҥа дылы Өлүөнэ эбэбит хойутаан туран туораппакка сытар. Урукку сылларга сэтинньи сэттис күнүгэр өрүһү туораан 4-4,5 градустаах тымныылар түһэллэр этэ. Бу айылҕабыт кэнники сылларга ортотунан 2 градус сылыйда диэн бэйэм кэтээн көрүүбүнэн бигэргэтэбин. Бүтэһигин маннык күһүн отучча сыллааҕыта 1994 сыллаахха буолан ааспыт эбит. Билигин сэтинньи 13 күнтэн 18 күннэргэ хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта туску. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга бу субуотар ылга түүҥҥэ 499 градус тымныы буолар, күнүһүн 18-19, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 36-29, күнүһүн 29-26 градус буолар. Уонна дьэ бу былыт кэлбитинэн сибээстээн Бу субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ дылы күн аайы Бу субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ дылы күн аайы кыраһалыыр. Бүлүү өҥөр улуустарга Бүлүү өҥөр улуустарга бу субуота арылга түүҥҥэ өттүгэр 21-19, күнүһүн 19-18 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 27-29, күнүһүн 26-25 градус буолар. Дьэ уонна билигин эмиэ манна былыт кэлэн турар, ол быһыытынан бу субуотаҕа өлгөмнүк хаардыыр, өрөбүлгэ кыраһалыыр, онтон оптуорунньукка хаардыыр, онтон сэрдэ күн эмиэ өлгөм хаар буолар. Соҕуруулуу арҕаа улуустар. Соҕуруулуу арҕаа улуустарбытыгар билигин температура түүҥҥү өттүгэр 14-16 градус тымныы буолар, күнүһүн 13-18 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16-26, күнүһүн 20 уонна 27 градус тымныы буолар. Уонна дьэ бу эмиэ улахан былыт кэлэн турарынан сибээстээн манна субуотаттан саҕалаан кэлэн чэппиэргэ дылы күн аайы кыраһалыыр. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө эмиэ бу субуота эрэ түүҥҥэ өттүгэр 42-34 градус тымныы, күнүһүн 39-32 градус тымныы буолар. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 39-43, күнүһүн 41-43 градус тымныы буолар. Уонна өрөбүл, бэнидиэнньик, оптуорунньук күн кыраһалыыр. Аны Дьааҥы улуустарбытыгар. Дьааҥы улуустарга эмиэ бу субуота арылгы түүҥҥэ 35 26 градус буолар, күнүһүн 30 24 градус буолар. Онтон кэлэр сэргэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4 42 45, күнүһүн 43 46. Уонна дьэ бу субуота күн кыраһалыыр, өрөбүл күн өлгөмнүк хаардыыр, бэдидиэнньик уонна сэрдэ күн кыраһалыыр. Аны Индигир Халыма эҥэр улуустарбытыгар. Индигир Халыма эҥэр улуустарбытыгар Бу субуота арылгы түүҥҥэ 47 күнүһүн 31 23 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 32 40, күнүһүн 36 35 градус тымныы буолар. Уонна өрөбүл, бэнидиэнньик, оптуорунньук күн кыраһалыыр. Аны Арка Арктика улуустарыгар. Арка Арктика улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ эмиэ түүҥҥэ өттүгэр 24-25 градус буолар, күнүһүн 13-14 градус буолар. Онтон кэлэр сэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 425-27, күнүһүн 27-29 градус буолар. Уонна субуота, өрөбүл, бэнидиэнньик, сэрэдэ күн кыраһалыыр. Аны дьэ күммүтүгэр былааны бастиибит олох тохтообокко күүрэн эрэр. Билигин бу кэлэр бу нэдиэлэҕэ үрдээх күүскэ бара турар. Онон дьэ бу күннэргэ диэн этиэххэ наада, Өрөбүлгэ, бэнидиэнньиккэ, оптуорунньукка күҥҥэ күүстээх астыылар буолаллар. Онон бука диэн дьэ манна эмиэ бэйэҕитин харыстанар диэн диэн сүбэлиибит. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Дьолуону тосхойооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаһаайына, тумул тыа тойоно, барылы кэскил, барылаах баай, байанай тойом эһэ бэттэх көрөн бичик гын. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, Чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ити курдук хас биирдии улуустарынан биир чүй баатик чиҥэтэн кэпсиир тускулбут биһиэхэ сүбэ-ама биэрдэ уонна хайдах күн-дьыл турарын төсиһилии кэпсээтэ. Сүрүннээн бу тыа иһигэр наадыйаллар дии маннык күн-дьыл хаһаайыстыбалаах дьоннор. Билигин. Билигин та халлаан туругар наадыйааччы билэн турар тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар дьон буолаллар. Оттон билэ этэллэр дьэ тускул бэргэһэ кэппит буоллаҕына, биитэр дьиэһэ киирбит буолан алата халлааммыт тымныйбыт. Оннук. Оту кыһын буолан иһин биир дьиэҕэ турар ээртэн бүгүн астыда үлэҕэ кэлэрбитэ хадары халаас курдук. Сылаас курдук, онно үчүгэй баай бу өрөбүллэргэ уопсанан Дьокуускай куорат эҥэригэр сылаас буолар дииллэр. 17 15 градуска тиийэ ылыйар үһү. Дьэ, ол эрэн бүгүн салгын температурата 22, 24 градус тымныы, онон чигэстик таннаһа дьэн дьэн биһиги көрөөччүбүтүгэр сүбэлиибит. Оттон билигин биһиги дьэ тыаспытын хатылыахпытын баҕарабыт, ол курдук биһиэхэ WhatsApp ситимигэр үгүс киһи тыаскытын хатылааҥ эрэ истибэккэ хаалбыппыт түмүгүн дииллэр. Ол иһин өссө биирдэ таайсыахайыҥ, алта куруусканы көрүөхайыҥ уонна дьэ бу мантан сөбүлүү көрбүт куруускаҕытын баарыҥҥыттан уларытан кэбиһимэҥ. Ханнык куруусканы сөбүлүү көрбүккүтүн талыҥ. Саҥа холбоспут биһиги көрөөччүлэрдээхпит, онон эһиги бу оонньууга кыттыҥ. Дьэ, туох талааннаах эбиккитий бу куруусканы таллаххытына, ону билиэххит. Оттон ити куруусканы бэҕэтэр үчүгэй батингеринэн баран билигин чэйдии олоро көрөөччүбүт эһиэхэ минньигэстик аһаан диэбит сарсыардаҥ аһалыкыт иҥэмтиэлээх буоллун уонна сарсыардыттан олус үчүгэйдик маннык тобус толору иппити үүттээх чэй куттан баран билигин бу кэмҥэ иһэ олорбут киһи баар ини. Онтон бу салгыы сулустарбыт тугу сүбэлииллэр, ону билиэххэ. Хой бэлиэлээхтэр. Үлэҕэ-үөрэххэ ситиһиилээх күн үүммүт. Инникини былаанныырга, үлэ миэстэтин уларытарга табыгастаах күн. Оҕус, олус үчүгэй, үтүө сонуннардаах күн үүммүт. Күн икки саҥарыгар ыраахтан ыалдьыттары көрсүөххүн сөп. Игирэлэр, үүммүт күнү былааннаабытын курдук атаарарыҥ ордук, дүкүмүөнү кытта үлэ табыллар. Араак, туора дьон хабыдыалыгар киирэн биэрэр куттал баар. Эти-иһини чэбдигирдэр туһугар үлэлээ, сибиэһэй салгыҥҥа сырыт, итиэннэ битэмииннээх, иҥэмтэлээх аһылыгы күннээҕи рациоҥҥар киллэр. Хахай, болҕомтото суох буолууттан элбэҕи сүтэриэххин, сүүйтэриэххин сөп, билбэт дьоҥҥун кытта аһаҕастык кэпсэтимэ. Кыыс, дьалабыай боппуруос, дөкүмүөнү кытта үлэ табыллар, түргэн туттуулаах-хаптыылаах буолаҥҥын үгүһү ситиһиэххин сөп. Ыйааһын, күүскүн-уоххун бириэмэҕин сөпкө аттарыннаххына, күҥҥүн туһалаахтык атаарыаҥ, эйигин кытта биир эйгэҕэ үлэлиир киһи сүбэтин иһит. Скорпион, эн тула хоп-сип тарҕанар түгэнигэр сүрэххэр чугастык ылыныма. Былааннаабытыҥ олоххо киирэр, толкуйдаабытын туолар күнэ. Охчут, эппит тылгын толор, дьон эрэлин түһэн биэримэ, төһө кыалларынан харчыга иэскэ кииримэ. Чубуку, тулуурдаах буоларыҥ ирдэнэр кыраттан кыыһырыма, хайа баҕарар ыарахан балаһыанньаттан кыайыылааҕынан тахсаҕын. Күрүлгэн, үлэҕэ күүстээхтик тэбэн оройунан умса түстэххинэ сылайаҕын, онуоха үчүгэй сынньалаҥ итиэннэ эти-хааны эрчийии көмөлөһүө. Балыктар, элбэх үлэннэн тэҥинэн дьарыктаныма, кыһалҕа баар буоллаҕына чугас доҕорун көмөтүттэн аккаастаныма. Ити курдук уһустарбыт сүбэлэринэн ылынаҥҥыт, бүгүн күннээҕитин хайаан даҕаны чочуйан биэриҥ, оччоно эһиги ситиһиилээх буолуоххут. Онон бүгүн бээтинсэ, ол аата бу нэдиэлэҕэ былааннаабыт сорукпутун хайаан даҕаны ситиһиэхтээхпит. Онтон бу Өймөкөөн улууһун Биэрэ Күрдэ бөһүөлэк фермерэ Евдокия Захаровна Винокурова хаһаайыстыба тэринэн үлэлээбитэ номнуо 10 сыл буолбут. Хоту дойду хоһуун дьахтарын туһунан кэлэр сюжекка Екатерина Захарова бэлэмнээбитин көрүҥ. Евдокия Захаровна производственнай базата биэрэк үрдүн кытыытыгар Саһыл диэн сиргэ баар. Манна биэһэн миэстэлээх хотон, олорор дьиэ, саха балаҕана турар. 2016 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн дьиэ кэргэнинэн ынах сүөһүнү иитии конкурска кыттан 4 мөлүйүөннээх граны ылбыта. Ол көмөтүнэн базатыгар уот киллэртэрбитэ. Онон бэйэтэ этэринии фермер буолуоҕуттан 9 сылы быһа эккирэтэн-эккирэтэн дьэ уот киирэн хараҕа суох харахтаммытын тэҥэ сананар. Бу уоппун да көрүн. Уон сылы быһа кирэтистим дьэ. Нырыкчы? Ахсыс тохсус бытыһаҥа уот киирбитэ былырыын. Ол курдук бириэмэ баран иһэр буоллаа дии. Бириэмэ барарын күүтэн докумуоннары ситиһэр, бэйэни медиалаах буоллаххына, иин хаһан эрэ туолар. Оһу булугун бүгүн да буолбатар. Иин атынтан атын специалистер, атынтан атын тойоттор, атын главалар кэлэн истэхтэринэ, иин атын идеялаах, үөрэхтээх дьоннор кэлэллэр. Наар куһаҕан эрэ кырдьык көрбөттөр, үчүгэй эмиэ элбэх буоллаа дии киһиэхэ. Онтон туохчи аны бу холобура 2016 сылга грант ыллым диэбитин дии саҥа саҕалыыр фермер. Ол көмөтүнэн оттон бу хаамити уотун кэллэҕэ. Уотум киирдэ, ити дьиэ благоустройство бар, ащалар условия бар, киһи үлэлиэх эрэ курдук. Үҥкүлүн-күлүүлэлиэххин эрэ сөп. Ийэ айылҕаны кытта эҥээрдэһэн, үтүөнү эрэ ыралаан саха дьахтара нарын-намчы санныгар үгүһү да сүгэн олорорун киһи сөҕөр эрэ. Былыргы сахалар эмээхиттэрэ бу Илья Тахулетин кыйбыттар. Чүчөлөрү күстэһэн олохтор. Тоҕо диэ? Кинилэр бу бултаан кэлэллэр, аһыыллар, сииллэр, от мас кэрдэ баран хаалаллар, ыйдаан бултуба барта дьахтар хүннүгэр, оҕо иититэ дьахтар, таҥас сап уйута. Аны бу булчут оҕонньотторго этэрбэстигэллэр түүннэр. Мин ийэм оннук этэ, этэрбэстигэр, үтүлүктигэр, бэргэһэтигэр бу күнү тоҥмотун дьэ. Оннук ынырык биэрнайдар, ынырык оҕолорун сүдүбүөбэйдииллэр, ол иһин биһа халар бу баарбыт өссө. Оннук Аны билиҥҥи ийэлэрбит ону тутуһуохтарын наада. Оччоҕуна дьэ бу кэллилэр буола хүппүт торбостон ньирэйдэр. Ыал ийэтинэн онон дьи. Ийэтинэн киэн туттар. Киһи доруобуйата чөл буоларын туһугар хамсана-имсэнэ сылдьыахтаах. Хотон үлэтэ чэпчэки, сүөһүлэрин миигин эмтииллэр, кинилэртэн күүс-уох ылабын диир Евдокия Захаровна. Биһиги бүгүҥҥү геройбут бэлиэтииринэн кини сүөһүлэригэр таҕыстаҕына санаата сайҕанан, дууһата чэпчээн киирэр. Евдокия Захаровна ньыматынан аэробика. Мин аэробикам бу көрүдүөр. Дьэ. Дьэ самандыкар. Просто самандык. Сүрэ дьа. Адьас үчүгэй бу. Олен хотонум куругураас. Харбыы жаан. Адьас сынньана. Бу туох баар били маннык маннык гынар туо зарядкам бар тоҥоллар итин. Түргэннэ оҥороонун күүскэ күүскэ. Ыксата. Хатыан сөп уонна бэйэҕэр полезный. Евдокия Захаровна икки үлэһиттээх. Ол эрэн маннык үлэ баазатын туттууга, олохтоохтук хаһаайыстыба тэриниигэ сүрүн күүһүнэн аймахтара буолаллар. Төһөнөн халыҥ аймахтааххын да, соччонон олоххо бигэ туруктааххын. Уонна уолаттарым, көмөлөһөччү убайдарым, бырааттарым, аймахтарым бары этэҥҥэ сылдьан идея-атах буолан көмөлөһөн кэлэ бара сылдьар буолахтарына иһин табыллан иһиэ. Биһи бииргэ төрөөбүттэр 12 бит, алта кыыс, алта уол. Олоҕу олоруу көнө хонууну туорааһын буотах дииллэринии, киһи олоҕор үгүс мэһэйдэри туоруур. Онтон дьахтар, эбиитин салайааччы фермер дьахтар санныгар үгүс эппиэтинэс сүктэриллэр. Маны барытын кыайыам-хотуом диир эттэххэ дөбөн. Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэлиир дьахталлар хантан күүс-уох ылан барытын кыайаллара-хотоллоро, ситиһиилээх тахсаллара буолуой? Анна доруобуйа. Аннык Сүүтасты иттин очо доруобай болуқпут. Ыраас үчү астараха. Итон маны да шырахием бүтүн, колан иһем бүтүн. Ха мехебеди. Ха, жвачканы стан бүтүн. Эт мин курдук. Э продукциятын. Аха, бу. Сүрүн күүс олоххо сыһыан. Олоҕу тулалыыр эйгэни, дьону-сэргэни, үлэни-хамнаһы таптыыр буоллахха, олох суола көнө уонна таһаарыылаах буолара Евдокия Захаровна Винокурова олоҕуттан арылхайдык көстөр. Хоту сир хоһуун дьахтарын олоҕо биһиэхэ үтүө холобур буоллун. Кия Захаровна ити курдук хаһаайыстыбата кэҥээн, өссө даҕаны өр сылларга чөл чэгиэн сылдьарыгар биһиги баҕарабыт. Бу Өймөкөөн улууһун Биэрэ Күрдэ бөһүөлэгэр Екатерина Захарова сыдьан бэрт сэргэх устууну биһиэхэ бэлэмнээбит. Оннук оттон тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэлиир кэрэ аҥарда тустарынан кэпсиир идэбинэн киэн туттабын диэн сабыстыҥа кинигэ күн сирин көрөр. Бу туһунан бүгүн биһигэ хаста дэми сиһилии кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Маныаха тыа хаһаайыстыбатын министрин бастакы хоббиачта Татьяна Матвеевна Осипова биһини кытары скайп нөҥүө быһа сибээскэ тахсар. Татьяна Матвеевна үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Татьяна Матвеевна, оттон дьэ идэбинэн киэн туттабын диэн бу олус үчүгэй, чахчы даҕаны тыа хаһаайыстыбатын халаатыгар били хаһан даҕаны үлэтэ үмүрүйбэт халааҕа үлэлиһи дьон туһунан кинигэ тахсар. Этиллибитин курдук, биһиги тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ сыллата аан дойдутааҕы тыа сирин дьахталларын күнүгэр анааммыт бэйэбит туспа тэрээһин ыытабыт. Бу тэрээһиммитин биһиги 2018 сылтан уопсайынан тыа сиригэр, тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии сылдьар салайааччы дьахталларбытын, биһиги чулуу учуонайдарбытын, үлэлэрин-хамнастарын, олохторун сырдатыахпытын наада диэн санааттан кинигэ таһаарыытынан бэлиэтиир буолбуппут. Бастакы кинигэбит ити этиллибитин курдук 2018 сыллаахха тахсыбыта. Биһиги бастакы кинигэбит дьоруойдара Таисия Васильевна Десяткина, бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тумул кэпэрэтиип дириэктэрэ. Ону таһынан бу кинигэҕэ киирбиттэрэ Мария Анастасия Васильевна Кырбасова, Бүлүү улууһун Илин бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта, Елена Петровна Тутукарова бастакы күүлэт Бүлүү улууһун кэпэрэтиип салайааччыта. Чыта уонна Ариада Анатольевна Маркова бу Булуус бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта Таатта улууһуттан. Бу кинигэҕэ киирбит дьоруойдарбыт күн бүгүн этиллибит улуустарга улахан тутаах хаһаайыстыбалары салайан, үлэлэтэн инники күөҥҥэ сылдьаллар. Аны туран иккис кинигэбит биһиги 2019 сыллаахха таһаарбыппыт. Бу кинигэбит дьоруойдарынан эмиэ буолбуттара биһиги тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэлиир тэрилтэбит салайааччылара Розалия Олимпьевна Иванова, Сырдык Аартык диэн Сунтаар улууһугар олох тарбахха баттанар кэпэрэтиип салайааччыта, Тамара Афанасьевна Осипова, Хахсык кэпэрэтиип салайааччыта Хаҥалас улууһа, Екатерина Алексеевна Портнягина бары миэстэргит буолуо Үөһээ Дьааҥы улууһуттан Полюс Холода кэпэрэтиип салайааччыта уонна Александра Николаевна Цыпандина Амма улууһун бааһынай хаһаайыстыбаларын сүрүннүүр тэрилтэ салайааччыта. Былырыын бу хааччахтааһын киирэн биһиги кыайан тэрээһиммитин ыыппатахпыт. Онон быйыл төһө даҕаны формаппыт уларыйдар, Zoom нөҥүө бу хибилигин 10 чаастан аан дойдутааҕы тыа сирин дьахталларыгар анааммыт эмиэ тэрээһиммитин ыытабыт. Онно биһиги республикабыт нэһилиэктэриттэн, оройуоннартан, тэрилтэлэртэн оло үс сүүсчэкэ кыттааччы баар буолуо диэн былаанныыбыт. Татьяна Онон Матвеевна, быйылгы биһиги Бу кинигэ төһө өр бэлэмнэннэ уонна ким күүс-көмө буолла? Күн сирин көрөрүгэр бу кинигэ. Бу тэрээһин бу тэрээһиммитигэр биллэн туран биһиги дьоруойдарбыт бу саҥа таххар үһүс кинигэбит дьоруойдара 11 биһиги чулуу саха дьахталлара тыа хаһаайыстыбатын араас тэрилтэтигэр үлэлии сылдьар биһиги киэн туттар дьахталларбыт Саха Республикатын, Россия тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһиттэрэ, Судаарственнай премия лауреаттара уонна күн бүгүн кинилэр бу бэйэлэрин үлэлэринэн, уопуттарынан, олохторунан биһиги тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын историятын мэктиэлииллэр. Уонна оттон бары билэн олоробут эһиил биһиги Саха СССР тэриллибитэ 100 сылын бэлиэтиэхтээхпит. Ону тэҥэ республикабытыгар икки улахан министерство, бу үп министерствотэ уонна тыа хаһаайыстыбатын министерствотэ тэриллибиттэрэ эмиэ 100 сылын көрсөбүт. Уонна ветеринария департаменын тэриллибитэ 125 сылын көрсөбүт. Онон бу биһиги кинигэҕэ киирбит дьоруойдарбыт ити 100 сылтан биэһинни сыл биирдии тэрилтэҕэ үлэлээбит олохторун анаабыт дьоруойдар буолаллар. Онуттан ааттарын успейдаан этэбит ту эппэппит ту бу туохха эфирга Полина Петровна Охлопкова киирдэ. Бу тыа хаһаайыстыбатын наукаҕа доктора. Аксинья Васильевна Левина, Борис Тергип Поло Кэбээйи улууһугар улахан Ворошилов бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта. Светлана Филимоновна Слепцова, кладовая Алёк диэн бары билэбит да, бэккэ кинилэр сыырдарын быдьаһык буолар да республика үрдүнэн. Бу тэрилтэ главный зоотехнига, туох баар сүөһү аһылыгын, сүөһү туругун көрөр-истэр биһиги сүрүннүүр специалиспит. Марина Христофоровна Николаева. Марина Христофоровна Өлөөн улууһуттан биһиэхэ бу кинигэҕэ киирдэ. Кини эмиэ судаарственнай бириэмийэ лауреата. Күн бүгүн МУП Оленекский диэн таба көрөр хаһаайыстыба главный зоотехнигынан үлэлиир. Александра Иннокентьевна Павлова. Александра Иннокентьевнаны билбэт киһи эмиэ суох буолуо тыа сиригэр. Кини ветеринарнай наука доктора, кандидата. Элбэх кадрдары иитэн таһаарбыт биһиги эмиэ киэн туттар киһибит буолар. Валентина Семеновна Винокурова Агрохим службаҕа бу агрономия чааһыгар үлэлээбитэ эмиэ биэһинчэ сыл буолла. Александра Иннокентьевна Черкашина ити Хвединахан Өймөкөөн улууһун туһунан сюжет көрдөрдүгүт да. Бу Александра Иннокентьевна эмиэ бэйэтэ иилээн-саҕалаан таба хаһаайыстыбатыгар үлэлиир уонна эдэр ыччаты онно көҕүлүүр. Мария Ивановна Никанорова киирдэ. Бу эмиэ биһиги үтүөлээх зоотехникпыт буолар. Племенной үлэни республикаҕа өрө туппут уонна билигин даҕаны кини сүбэ-ама буолан бу эдэрдэргэ опытын бэрсэ сылдьар. Мария Спиридоновна Аянитова. Бу биһиги эмиэ киэн туттар ветеринарнай үлэһиппит уонна Наталья Михайловна Оконешникова бу Нам улууһуттан эрэл хаһаайыстыба туга буолар, технолога буолар. Онон дьэ улахан тэрээһин элбэҕи кэпсиэ этибит. Оннук аһа Татьяна Матвеевнаттан чахчы даҕаны олох этэргэ ааттаах, хуоллаах дьоннор бу кинигэҕэ чахчы даҕаны киирбиттэр. Оттон Татьяна Матвеевна, билигин оттон бу эһиги уон чаастан көрсүһүү буолар диэрэттигит Бу мантан кыратык хэгэтэн эттэххитинэ, бу көрсүһүүгүтүгэр эһи тугу кэпсэтэр былааннааххытый? Ну, бастатан туран, биһиги бу тыа сиригэр олорор, тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьахталларбыт сүдү оруолларын. бэлиэтээн тураммыт, кинилэр опыттарын атастаһыахтара. Ону таһынан күн бүгүн биһиги республикабыт Ил Дархан бырабыыталыстыба тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар ханнык программалары киллэрэн үлэлэтэ сылдьарын ону дьоммутугар-сэргэбитигэр кэпсиэхпит уонна семинарбыт иккис аҥаарыгар бэйэлэрэ туспа дьарыктаах дьон кэлэннэр биһиэхэ эмиэ үлэлэрин-хамнастарын туһунан кэпсиэхтэрэ. Ол курдук Константин Максимович Степанов тыа хаһаайыстыбатын наукатын доктора кэлиэҕэ. Лена Георгиевна Кривошапкина бу фармацевтическай наука хандьыдаата, эмиэ үлэтин-хамнаһын кэпсиэҕэ. Бүлүү улууһуттан Томская Айталина кэлиэҕэ, бу фермер. Дьэдьэни хайтах биһиги условиябытыгар үүннэрэр туһунан кэпсиэҕэ. Уонна Күн тыкта диэн бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта биһиэхэ кэлэн кэпсиэҕэ. Бу саҥа хайысханы тыа сиригэр биһиги хайтах олоххо киллэрэбитий уонна хайдах дьарыктаныахпытын сөбүй Олус үчүгэй эбит Татьяна Матвеевна. Тэрээһиҥҥит үрдүк ситиһиилээхтик аастын, кинигэҕит үчүгэйдик күн сирин көрдүн. Оннук оттон дьэ биһиги уонна бу үлэ бэрт ситиһиилээхтик ааһарыгар биһиги баҕарабыт, биһи биирбитэ кыттыыны быккар махтанабыт, көрсүөххэ диэри. Онтон билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн биэрибитин салгыахпыт уонна биллэрин курдук, бу Татьяна Матвеевна билиһиннэрбитин курдук биһиги өссө ханнык саҥа кинигэлэр баалларын биһиги отур кэминэн билиэхпит. Биһигиннин бииргэ буолуҥ. Саха телевизор хассыардааҥы саҥа күн биэриибитин салгыыбыт. Эһини кытары бииргэ Айта Константинова. Михаил Сергеев, бу дьэ икки чаас устата эһини кытта бииргэ буолабыт, элбэҕи кэпсээтибит, ипсээтибит, өссө даҕаны чаас аҥаара бииргэ буолуохпут. Оннук уонна төкөрөөччүбүтүгэр санатабыт, манна үгүс киһи WhatsApp нөмербитигэр хөрүөйүн талар, ол курдук ымыылары, бу курдук ымыылары хантан ылабытый диэн хөрүөн ыыппыттар. Ол курдук эһиги бу ымыылары Саха национальнай көтөрө иһитиннэрэр хампаанньа манныгы этэһигэр кэлэҥҥит сарсыарда тоҕустан киэһэ алта чааска диэри эбиэккэ тохтобула суох кэлэҥҥит ылыаххытын сөп. Бу маныллаххытына эһиэхэ бу курдук тус нүөмэрдээх купону биэрэллэр. Бу купон оттон эмиэ толороҕут уонна эмиэ дьааһыкка угаҕыт дии аҥарын. Бу көрөргө курдук икки массыына турар дьаһабыс саҥа олох муш маҕан массыына хайа киһи баҕарбата буолуой дии. Оннук өттө 2021 сыллаах бу Kia Rio уонна бу биһиэттибитигэр Hyundai Solaris массыыналар бааллар. Оттон бу массыыналары дьэ ким эрэ ахсынньы 30 күнүгэр сүүйэн, үөрэн-көтөн биһиги студиябытыттан көтүтэн таһаарыаҕа. Оттон бу ымыыларбыт, ымыыларбыт буона бу эһээ дьыл алгыстаахтар. Аны эһээ дьыл үчүгэйбатык маннык алгыыр ымыылары уонна манна баҕа санааҕытын хуруйаҕыт. Ол курдук бу кэннитигэр 2022 сылга мин сыалым, баҕа санаам диэн суруктаах ол хуруктары Оһуругар эһиги бэйэҕит баҕа санааҕытын хоруйуоххутун сөп. Ону таһынан олус элбэх бириис бар. Дьэ, төлөпүөн да бар, көмүс оҥоһуктар да бааллар, уонна ханнык бириистэр бааллар дэй? Үгүс элбэх сыаналаах бириистэр Саталга икки сир учаастага, мотоцикллар, туон элбэх эрэ. Уон үһүс айфоннар игин билигин хас биирдии ыччат билигин хаамана диэн төлөпүөннэрэ барыта бу оонньуутуга баар буолуохтаах. Саамай аптаах алыптаах кэмҥэ эһиги оттон бааттаах буолуҥ диэн тураммыт биһиги алгыыбыт диэн. Оннук аһа эһээ дьыл алгыстаах ымыытын кытары эһиэхэ эмиэ алгыспытын тиэрдэбит. Оттон дьэ бу кэмҥэ өрөспүүбүлүкэҕэ туох сонуннар баалларын биһиэхэ коллегабыт Татьяна Филиппова билиһиннэрэр. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Татьяна Филиппова. Саха сирин үрдүнэн Олоҥхо күнэ киэҥник бэлиэтэнэр. Онон сиэттэрэн киин куоракка итиэннэ республика бары улуустарыгар Олоҥхо декадата саҕаланна. Ити кэм иһигэр олоҥхоҕо анаммыт араас хабааннаах тэрээһиннэр улуус-улуус аайы тиһигин быспакка ыытыллыахтара. Ол курдук, норуот тылынан уус-уран айымньытын илдьэ сылдьар уонна үйэтитэр дьоҥҥо анал наҕараадалары туттарыахтара. Маны сэргэ быйыл сайын Өлүөхүмэҕэ ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын сүрүн түмүктэрин таһаарыахтара. Кэлэр сылга Үөһээ Бүлүүгэ буолуохтаах ыһыахха бэлэмнэнэн, былааннары торумнуохтара. Бэлиэтээн эттэххэ, 2005 сыллаахха ЮНЕСКО биһиги олоҥхобутун норуот тылынан уус-уран айымньытын муҥутуур чыпчаалынан билиниэҕиттэн сэтинньи сүрбэ бэһис күнэ Олоҥхо күнүнэн бигэргэммитэ. Дьиҥинэн эттэххэ, бу төһө даҕаны ити аҕыйах кэм сыл аастар олоҥхоҕо сүрдээх элбэх үчүгэй суолу тэллибит диэххэ билигин Кыра оҕолоруттан саҕалаан олоҥхолуу сатыыр оҕолордоохпут, киилэри үөрэтэр, такайар уһуйааччылардаахпыт. Эдэр ыччаттарбыт олоҥхолоон үөрдэллэр. Уоннатын кырдьаҕас, орто саастаах уонна кырдьаҕас олоҥхоһуттарбыт билигин үчүгэй бэйэлэрин суолларыгар үктэннилэр. Сэтинньи 30 күнүгэр бэлиэтэнэр Хомус күнүн көрсө Таатта улууһа уонна Хомус аан дойдутааҕы киинэ күрэх тэрийэллэр. Ону тэҥэ саха хомуһун аҕата Лука Турнин аатынан стипендияны туттараллар. Манна 35-тэригэр диэри саастаах эдэр дьон кыттар. Быйыл ахсыс төгүлүн ыытыллар хомусчут аатын үйэтитэр соруктаах күрэххэ 14 хомус абылаҥнаах киһи кыттыбыт. Бастакы түһүмэххэ кинилэр бэйбэрэ тардыынан айымньыларын иһитиннэрдилэр. Иккис түһүмэххэ Лука Николаевич олоҕор, айар үлэтигэр сыһыаннаах ыйытыыларга хоруйдаатылар. Былырыын стипендиатынан Томпо улууһуттан Андрей Колодезников буолбута. Юрий Платонов аатын сүгэр эстрада судаарыстыбаннай театрыгар саҥа акустическай саала арылынна. Уопсайа 70 олорор миэстэлээх сааланы икки сыл иһигэр оҥорон, өрөмүөннээн бүтэрдилэр. Классика истииллээх сырдык, киэҥ-куоҥ саалаҕа тыыннаах музыка, төрүт дорҕоон үгүстүк тыаһыаҕа. Артыыстар саҥа саалаҕа тыас-уус бэркэ иһиллэр диэн сыана быстылар. Бу күннэргэ номнуо бастакы туруоруулары бу саалаҕа көрдөрөн саҕалаатылар. Зрителлэр чугас олороллор, онон то барытын тутан олорон көрөллөр диэбиккэ лымана дьаҕа, битим кудуһаха национальный инструменнэрэ баар булуохтара, хомус, дьаҕа, күпсүүр, онно та айаан, онно да атыттар. Ото манна уратыта диэн сыаната суох, эппитим курдук барыта манна биир кэлимсэҕэ олорон выступайдыыбыт уонна танара улахан залга сыаналаах буоллаҕа дии. Улахан үрдүк сыаналаах, уонна арый киэҥ, манна арый кыраҕа соҕус, ол да буоллар зрителлэр өбүлүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Саҥа сезоҥҥа Уһук Илиннээҕи уолаттар футболга лигаларыгар Саха сириттэн икки хамаанда кыттыаҕа. Кинилэр 16-ларыгар диэри саастаахтарга оонньуохтара. Ону тэҥэ 15-тэригэр диэри саастаах бөлөххө эмиэ хамаанда тэриллиэҕэ. Билигин оонньуур уолаттары сүүмэрдииллэр, түмүгэр республика бастыҥ спортсменнарын түмэр санаалаахтар. Уһук Илин лигатыгар 10 куорат хамаандата оонньуур уолаттар первенстволара буолар. Бу күрэхтэһии көмөтүнэн спортсменнар Россия таһымыгар кыахтарын көрдөрөн практика ааһаллар уонна дойду футболга клубтарын болҕомтотун тардыахтарын сөп. Доходит до удара, и какая ошибка! Биһи оҕолорбутугар шанс бэрилэр буолла. Бэйэлэрин көрдөрөллөрүгэр уонна бу этэрби курдук уһун сайыны быһа кинилэргэ хаачыстыбалаах туох бэриллэр. Дьарыктанар условия бэриллэр. Профессионаллар курдук Российскай футбольный союз хаччытынан Дальний Восток куораттарын кэриэһэ диэн күрэхтэһэллэр. Кинилэри аэропортан автобуһунан көрсөллөр, илдьэллэр. Олор бэйэлэрин бу футболист курдук дьиҥнээх футболист, спортсмен курдук хананаллар буолуоҕалар. Биһи аныырбытынан республикаҕа баар дьарыктанар оҕолор барыта онно кэлэ сатыахтаахтар. Бу хамаанда киирэбит диэн кэнники үлэ бу биһи хамаандалар бу кыттыылара биһи оннук биэриэхтээхпит, көрдөрүөхтээхпит. Бары үчүгэй оҕолор барыта манна кэлэ сатыахтаахтарын биһи ситиһиэхтээхпит. Хастырдааҥы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Ити курдук кэлигэбитигэр махтал буоллун, саҥаттан саҥа сонуннары саха телевидениетигэр көтүппэккэ көрөр буолаарыҥ. Оннук, онтон биһиги устудьуоптары ыалдьыппытын көрсөбүт, ол курдук өрүү да буоларын курдук бу кэмҥэ биһиги саҥа кинигэлэр туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха айар кинигэ кыһатын рекламаҕа отделын салайааччыта Анисия Неустроева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыр. Анисия үтүө сырдына. Анисияттан көрдөххөттөн Билэ этэргэлэ бу эмиэ ийэлэр күннэрэ чугаһаата. Манан иһиттэрэн дьэ эмиэ олох олус элбэх интэриэһинэй кинигэлэрдээх бүгүн кэлбиккин. Бүгүн ото ийэлэрбит күннэрэ чугаһаабытынан дьахталларга ийэлэргэ эрэ буолбакка ийэлэрбитигэр, эбээлэрбитигэр, эдьиийдэрбитигэр, балтыларбытыгар аналлаах кинигэлэри аҕалым. Уонна то бастатан туран бу саҥа тахсыбыт халандарбытын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Сылгар дьулус ыра санааҕын ситис диэн 2 сыллаах астрологическай халандар. Бу Александра Айрис диэн астролог оҥорон таһаарда. Маннатын аныгылыы карта желаний бар тугу баҕараргытын. Карта желаний диэн бу Аха, аны билигин дьахталларбыт наһаа занятайдар. Ол иһин били планнар. Бу көрүҥ эрэ. Планнар. Бу маннык билигин фэншуй Фэншуйтан кэлбит карта желаний психологтар тутталлар. Оҕолор айан доруобуйа. Аны хартыска сыһыарар. Хартыскаҕа сыһыарар. Онно кэннигэр уже ойуулардаах, онтон ылан кырыйан ылан дьэни сыһыараҕыт. Ээ, бу дьиэ. Барта бэлэм били көрдүү барбакка. Көрдүү барбакпыт. Үчүгэй Салгыы. Уонна иһигэр планнар, уонна кэннигэр хаччы мунньар таблицалаах. Уопсайынан наһаа туһалаах халандар. Уонна итини таһынан оттон атын настеннай халандаардар, отрубной халандаардар эмиэ таҕыстылар. Оло бүтэһик тугун көрдөрөр хаччы мунньарбытын көрүөхпүт. Аан үрүнэн наһыттаалыт. Бу хыдьарда? 365 күн иһигэр 66 тыһынча хэттэ мөһөх 95 сокуобай хайдах өлөрө күтүн манна бу таблицаны иһиттэрэҥҥит мунньуоххутун сөп. Оннуттан салгыы бу аска сыһыаннаах кинигэлэри дьэ кэллим. Бырааһынньыктарбыт чугаһаатылар, саҥа дьылбыт да буоллун, ийэ да күнэ буоллун да, хаһайкалар бары остуолларын киэргэтиэхтэрин, минньигэс аһынан толоруохтарын баҕараллар. Онно бу «Кухня Севера» диэн оттон биһиги именно Сахабыт сиригэр баар бородуукталартан, эттэн-астан оҥоһуллубут рецептэр киирбит кинигэлэрэ. Аны туран бу Байанай бэлэҕэ диэн именно булт аһыттан оҥоһуллан тахсар рецептэр кинигэлэри киирдилэр. Кинигэлэри тахста. Үчүгэй дьэ били мин аһыырбын иин наһаа бүлүүр киһиэхэ олох. Инник рецептэри Хаамай наадалаа биле топпут миисэҕэ наһаа наада диэбит эбит. Интернеттен иин биһи булбаппыт итинник бултаһын именно Саха сирин бултуттан Бэбит төрүт рецепт диэтэхпитинэ сыспаппыт буолуо. Уонна туһалаах уонна минньигэс үрүҥ ас диэн эмиэ биһи үрүҥ аспытыттан төрүт рецептэр уонна да аныгы рецептэр эмиэ киирдилэр именно үрүҥ ас. Людмила Елисеева, Матрена Матвеева ааптардар. Үрүҥ астар. Быырпах, кымыс, кыдьык даҕаны бу от үөрэтэ диэн баар эбит, өссө тар ымдаан. Сакалааттаах арыы диэн баар эбит. Көрүҥ наһаа интэриэһинэй рецепт бу кэллэ. Сакалааттаах арыы. Сөп, салгыы. Уонна биһи Сахабыт сиригэр элбэх баа фуд-блогердардаахпыт. Кинилэр рецептарын хомуйан эбиэ бу наһаа үчүгэй дьэрэкээн ойуулаах кинигэ тахсыбыта. Тахсыбыта таһын балай да буолла, ол гынан баран эмиэ санатабыт. Нарбытыгар бааллар, кэлэн баһаалыста Инстаграма хаһа барбакка кинигэттэн көрөн түргэнник астыахха сөп. Дьэ, онон үчүгэй хайдах булан таххара, хайдах киэргэтиэххэ хөбүү, нии манна бартын үчүгэй ыйан биэрбиттэр этэ бу кинигэҕэ. Онуттан хаҥа дьыллаа бырааһынньыктар бүтэ чугаһаатахтара дии. Дьэ, аһылыгы көрөн Ийэ бырааһынньыга да буолбакка, оттон киһи дьэ бу быйылгы хаҥа дьылга хайдах гынан интириэһинэй киэргэтэбит диэн ол толкуйга дьэ буолтаахтар. Ону холобур кинигэ турар буоллаҕына киһи хаһан баҕарылан көрөр, астыыр. Оннук. Начнем с десерта диэн эмиэ биллэр Мария Васильева диэн кондитер кинигэтэ бар атыыга. Отон биллэн турар минньигэс ас десерт хас остуол аайы, хас бырааһынньык остуолугун аайы баар буолар. Онуттан итиннэ көрөн хас биирдии дьиэҕэ баар диэх хөп, хас маҕаһыын аайы баар продукталартан оҥоһуллар десерттэр. Онуттан бу бүтэһик кинигэбит Наталья Конешникова «Готовим счастье по рецепту» диэн эмиэ бэйэтин секреттэрин манна кэпсиирдэ Наталья Конешникова наһаа үчүгэй хаартыскалардаах кини билэргэ курдук бу кинигэ эмиэ барыта киирэн Буоттан эмиэ хас биирдии хаһаайка бу Наталья Конешникова таһаардаҕын аайы кэтээн, көрөр, ылар дьоннор бааллар. Бэйэтэ туспа сэҥээрэ сүгүрүйээччилэрдээх. Хаартыскаларым Наталья бэйэтэ түһэрэр. Ыспап буоллахпына дии. Бэйэтэ түһэрэр. Үлэ наһаа үчүгэй хадара маннык. Улахатын көрүүлээх. Фуд-блогер буолара биллэр. Ото бу биһи ас туһунан дьэ үгүстүк таарыдыбыт. Оттон биллэн турартан саха кэрэҥ ардара тарбахтарыгар талааннаах дьоннор. Оннук. Аны долбор хотуттарбыт кэрэни кэрэхсиир да тарбахтары талааннаах кыргыттарга, кэрэ куоларга бу элбэх баҕайы эмиэ таһаарыылаахпыт. Бу хороҕон эрэ дьэ кэллим. Туяра Александрова түүлээххэ суолунан диэн бу били эргэ шубаттаан игин араастаан атыннык оҕуруолаан, ойуулаан, бичиктээн оҥоһуллар, тигиллэр. Иккис тыыны биэрии. Аха, иккис тыыны биэрэр, биэриэххэ сөптөөх сүбэлэр баар кинигэлэрэ, иннэ ньэмиэттэр бааллар. Тимир, тимир көлөлөөх кыргыттар ийэм били уһун хаҕанньахтара элэйэн хаалааччы дии. Түүтэ. Маныхаттан олох били этэргэ дылы Маны көрдөрүөххэ кырыйа баттаан бараҥҥыт олох таатын тыыннааҥҥыт үлэтэргэ туох болар полушубак диэн болар да. Аны норка шубаны ылан Хаамыттан биһиги түүлээх таҥаһа бэтэр буоллахпыт дьэ. Дьэ, үтүлүк да буолуон сөп бу оҕолорго бэргэһэ хон булан таххыан сөп наһаа үчүгэй. Уна манна все выкройкалаах эбит иһигэр көрүҥ бу. Мана киэҥ-куоҥ выкройкалаах иһигэр көрөҥҥө сирдэтэн тигиэххэтин сөп. Көнөрү хартыыннары курдук көрөбүн. Аны туран баайар дьоҥҥо, баайар кереколорго эмиэ кинигэлээхпит итинник эмиэ национальнай хордаах итиннэ схемалаах иһигэр псевдонимнаах баайыына диэн иһин көрдөрө Онтон киһи холобура бу бээтигэр да баайбатын иһин бэйэтэ дьарык оҥорон эмиэ атыылыан да сөп атыылыан да сөп билигин дьиэ олорон баайан атыылыыр кыргыттар элбэхтэр бу көрүҥ эрэ олус арааһы барытын баайаллар эбит бу национальный колоритаах була өссө үчүгэй була киһи онтон да булбат Оннук аха. Үчүгэй. Аны кырадаһын абылаҥа Дарья Козлова сотуртааҕыта эмиэ. мастер-класстардаах, эмиэ кырадаһынтан тигиллэр араас покрываллар, чапараахтар, эмиэ араас изделиялар. Дьэ болоҕочуй баты бу бу маннык чапараахтарга бу кыбытан тигии диэн бу кыбытык тигии. Кыбытык тигиини ньыматын туһананнар билигин бэл диэтэр аныгы далбар хотуттар өстө били массыына массыынаҕа тэлгиир маннык олбохтору оҥороллор олус үчүгэйдик. Ол иһин хадара бile биһиги бэйэбит национальнай уратыбытын көрдөрөр ньыманы билиһанахпа бу кинигэлэртэн дьэ үөрэниэххэ сөп. Холобура бу чаппараахтан ураты өссө даҕаны бу сахалыы таҥаһы, дьабаканы, хаҕынньаҕы тигии бу онноҕор бэл диэтэр бу суумка да баар эбит, киһи хайдах баарынан үтүгүннэрэн тигиэн сөп. Намыына Нохсорова аны бу тигии тигигэ сыһаннаах боростуой тигии эрэ буолбакка сыалай дьиэ кэргэҥҥэ оҕолорго ийэҕэ-аҕаҕа бары биир стиллээх таҥас тиктиэххэ сөп диэн аныгы тылынан family look family look эдэр дьиэ кэргэттэн наһаа үчүгэйдик таҥнан баран сылдьалларыгар көрөргө бэлэм быыкыракка баар иһигэр бу быыкыракката бу баар уу өссө баар эбит уонна маны арыйабыттыыбыт көрөбүт бу бүтүн дьиэ кэргэҥҥэ бүтүн дьиэ кэргэнинэн таҥаһа тигии бу успуорта стиллээх бу таҥастар бааллар эбит аныгы аныгы стиллээх таҥастар дии Оннуттан бу Изабелла Романова сиэлтэн ситимнэнэн кылтан кынаттанан диэн кылтан оҥоһуктар оҥоһуктара хайдах оҥоруохха сөптөөх диэн эмиэ бу наһаа үчүгэй эмиэ схемалардаах ньимиэттердээх. Мин санаабар бу маннык кинигэ мастер-класстаах кинигэ олус оҥорорго ыарахан буолуохтаах да боростой буолбатаҕа буолуо тоҕо хас биирдии бу иҥнэтэ киирэрин ону кырыйарын иин барыта быраабыла. Үчүгэй баай. Дьэ, Анисия Биллэн турар, эһиэхэ айар кинигэ кыһатыгар акциялар баар буолуохтаахтар. Аха, онтон билигин дойду үрдүнэн диэбиккэ дылы хас маҕаһыын аайы хара бээтинсэ. Бүгүн өттө хара бээтинсэ. Аха. Биһиги эмиэ биллэн турар хара бээтинсэлээхпит. 95 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтиилээх кинигэлэрдэ кэлэн баһаалыста ылын. Уонна оттон 2 тыһыынчаттан үөһэ ылбыт атлаһааччыларбытыгар өссө бэлэхтээхпит. Фортуна, колесо фортуны диэни эргитэннэр поле чудес курдук бириистэрин талан ылыахтара сөп буолуо. Ити айар бары маҕаһыыннарыгар. Бары маҕаһыыннарыгар, улуустааҕы маҕаһыыннарбытыгар эмиэ. Оттон айар бу кинигэлэрэ бэйэтэ даҕаны хоччо ыарахан Хынаах буолбатахтар, ону өссө ол чэпчэкитин ааһан өссө мен 95 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэкитэ. Оннук курдук. Оччону мен хас соккобай гылабын. Олох аҕыйах суумаҕа наһаа элбэх кинигэ сылый библиотекалан тахсыаххытын сөп диэбит курдук. Оннук эбитчэ, тон кырдьык даҕаны бу киһи иһин биир хаһан баҕар кинигэ ааҕар өссө кыһыммыт уһун. Онон күндү көрөөччүлэр эһиги билигитин хаҥатыҥ уонна дьэрэкээн кинигэлэрдэ атыылаһыҥ диэн тураммыттан эһиэхэ сүбэлиибит. Анисия бу кэлин ыалдьыттаабыт. Кармахта, яха ситиһилээх күнү уонна бүгүҥҥү хара бээтинсэҕэ бэрт ситиһилээхтик таһарлаахтык ааһарыгар уонна бу бээтинсэҕэ кыттыһаннар үгүс дьон сабыс саҥа кинигэлэр бээлэригэр атыылаһаннар библиотекаларын хаҥаталарыгар баҕарабыт. Чахчы даҕаны билэн киһи аныгы үйэҕэ били олох хамсы кэҥэ хааллан олоробут дии. Оны мэһэнэхпэ бу кинигэ даҕаны олус үчүгэй бэлэх буолар. Сөпөтө пуявканан эмтэнии дьэ билигин дьон үгүстүк интириэһиргиир. Ону эргэтэ гирудотерапия диэн ааттанар дии. Бу гирудотерапия туохха туһалааҕый уонна хайдах онон эмтэнэллэрий кэлэр сюжекка көрүҥ. Пиявканнан эмтэнии кэнники сылларга киэҥник тарҕанар. Кытай диэки бу маннык ньыманан күүстээхтик эмтэнэр эбит буоллахтарына, биһиги да куораппытыгар эмтииллэрэ элбиир, ол биллэн турар биһигини үөрдэр. Оксана Новгородова пенсияҕа тахсаат реабилитолог идэтин умсугутуулаахтык үөрэтэн билигин хас да дипломнаах үгүс дьоҥҥо көмөлөһөр. Кытайдар традиционнай медицинаны кытта тэбис-тэҥҥэ народнай медицина холбоотулар. Ол аата кинилэр ыалдьар дьонноругар кровопускание ыыталлар, пиявканы тутталлар. Чэ, киһиэхэ буоллаҕына хэттэ чакра бар хэп. Ол чакралар аһан биэрэллэр. Ыалдьар киһиэхэ холорор тромба буолбут киһи кыайан тыыммат уже аппаракка холбоотохторуна кини буоллаҕына тыынар кыаҕа хоппунан аппаракка холбонор буоллаҕа дии. Ол да буоллар кини чакралар энергията уже кыччаан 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 иһэн чакра хабыллар. Ханнык эрэ биир хэттэ чакраттан биир чакра хабылыннаҕына тромбалана хана ханан да барбах буоллаҕа дии. Энергияң хоп буоллаҕына уже хаанын туран хаалар уонна ол киһи өлөн хаалар. Ол иһин балланы оннук буолбатын туһугар эффективнэй буоларын туһугар хаан кровопускание ыытыллар. Былыр-былыргыттан биһиги оттон ойуттарбыт даҕаны, эмчиттэрбит даҕаны бара хаан хаан таһараларбыт да ол курдук. Ото бу пиявка ола бэйэтэ ханна олорорун билэр уонна балтараа миллиметр курдук киирэр баар 2 миллиметр дылы. Уонна онно олорон кини Туруорбут точкаларбытынан кинилэр бэти булар. Ардыар баллана билин постковиднайга специально биһини үөрэттехтере дьэ ол биһиги Ота кинилэри маннык уже положенные эрэ точкаларга туруорабыт. Онно олороллор уонна кинилэр бээлэри маннык слюналарын биэрэллэр. Уонна бээлэр түһэн хаалаллар. Пиявка ковид ыарыы кэннэ чөлүгэр түһэргэ күүстээхтик көмөлөһөр итиэннэ ыарыыны мүлүрүтэр. Эттиктэр эргиирдэрин түргэтэтэр, киһи иммунитетын көтөҕөр, тымыр эркиннэрин кытаатыннаран биэрэр. Холестерин таһымын намтатар уонна дарбайыы утары эмиэ пиявканы туттуохха сөп. Киһи организмыгар буортулаах бактериялар үөскээһиннэрин аҕыйатар, ол аата сүһүрүүнү утары үлэлиир. Итиэннэ сис тоноҕоһугар уурар үчүгэй эбит. Грыжаҕа, тоноҕосторун диискэлэригэр эчэйиилээх дьон ыарыыларын тута мүлүрүтэр, онтон да атын ыарыыларга көмөлөһөр. Вакцинацияны, вакцинаны ылыахтарын баҕарбат дьоннор хроническай ыарыыларын эмтэнэн бараннар через месяц иһин баран вакцина ылыахтар иһин наһаа үчүгэйдик кинилэр онно туох да побочная суох үчүгэйдик вакцинацияны аһараллар. Хроническай ыарыылаах киһи элбэх билигин. Хас биирдии киһи ыарыыта элбэх. Эдэр да дьоннор. Вакцина ыллаххына эбэһээт ыалдьаан диэн буолбат побочная эмиэ бар, но хроническай ыарыыҥ бэргиир. Уонна бу ыарыы төллүбэтэх туох коронавирус, ол иһин буоллаҕына международный бэт код ылан олорор. Ол иһин киниэхэ Бу антикоагулянт эбэһээт наада киһиэхэ. Киһи маннык эмтэнэригэр туһалаах. Пиявканан эмтэниэн баҕарар дьон бу ыйыллыбыт нүөмэргэ билсиҥ. Джулс Иванов, Андрей Рукавишников, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук дьэ пиявканан эмтэниҥ, доруобуйатын тупсарыҥ диэн этэбит. Онтон дьэ бу иннинэ биһиги тест биллэрбиппит. Көдөрбүппүт, ону курускалары талыахтаах этигит, онон дьэ туох талааннааххытын эһи биллэриэхтээхпит. Көрүҥ эрэ бу курускаларбытын экраҥҥа. Курускаларбытын өссө биирдэ билигин хаан холбоспут көрөөччү бар булахатына өссө биирдэ көрүҥ. Бу алта курускаттан биири талыҥ уонна эһиги кистэлэҥ талааҥҥытын билигин биһиги кэпсиибит. Бастакы курусканы талбыттар эйигин киһи сатаан албыннаабат, албыны түөкүнү эйиэхэ хайдах даҕаны дакаастаатыннар тута. Бу курдаттыы эн таайар эбиккин. Иккис курусканы талбыт буоллаххына ханнык баҕарар эргиэҕи уонна түбэлтэҕэ эн кимтэн да тутулуга суоххун көрдөрөҕүн уонна бэйэҥ быраабылаҕынан халайтаран дьаһанаҕын. Ото бу ойуута даҕаны этэрин курдук үһүс куруусканы талбыттар ханнык баҕарар эйгэҕэ эн түргэн тарҕан эбиккин кытаанах быһаарыныыгынан өрүү бэл диэтэр өрүһүтэ өрүлтэтэ суох балаһыанньаны быыһыыгын диэбиттэр. Төрдүс куруускатын талбыттар. Хайдахтаах да быстар ыарахан туруктаах балаһыанньа да буоллун, эн хаһан даҕаны санааҕын түһэрбэккин, эрэлгин сүтэрбэккин. Бэһис куруусканы талбыттар ыксаллаах, кутталлаах балаһыанньаҕа эн өрүү кыра кэм иһигэр сөптөөх быһаарыныылары ылынаҕын, ис-искиттэн сэргэх туруккун хаһан да ыһыктыбаккын. Алтыс куруусканы талбыттар ханнык баҕарар балаһыанньаҕа киһини өйүүргэ, санаатын көтөҕөргө, матыыптыырга сөптөөх тыллары өрүү булан этэҕин. Ити курдук дьэ куруускалары талбыттар эмиэ бэрт интэриэһинэй дии киһи тыс инник хайаатаҕына хөп түбэһэр курдук буолааччы. Ону түнди курдук бэйэҕит дьэ туох кистэлэҥ талааннааххыт биһиги билигин билбит буолуохтааххыт. Онтон билигин биһи биэрибит саҥаны тэппиппит курдук бүгүн хара бээтинсэ күнэ маныахаттан үгүс аан дойдуга аатырбыт маҕаһыыттар дьэ араас чэпчэтиилэри оҥороллор. Ол туһунан биһиги сиһилии билсиэххэ. Сылын ахсын аан дойдуга сэтинньи ыйга «Черная пятница» улахан чэпчэтии акцията ыытыллар. Кэлиҥҥи сылларга биһиги Сахабыт сиригэр эмиэ киэҥник тарҕанна. Ону тэҥҥэ бэйэтин тула элбэх ыйытыыны үөскэттэ. Ону быһаарар туһугар кылгас чахчылары эһиги болҕомтобутугар таһаардыбыт. Black Friday Global сайт аналитиктара бу акция көмөтүнэн интернет-маҕаһыыныгар сайдыыларын хаамыытын кэтээн көрбүттэр. Көрөрбүт курдук, Россияҕа атыы-эргиэн 500 бырыһыантан тахха үрдүүр, онтон аан дойдуга балтараа тыһыынчаттан. Бу түгэҥҥэ хас биирдии атыылаһааччы толкуйга түһэр. Хайдах мин балыйтарбат гына атыылаһабын? Манна опыттаах маркетолог Анна Константинова сүбэтин ааҕар тоҕостоох. Уопсайынан билигин дьоннор Черная пятница скидкаларыгар аһары итэҕэйбэт буолан тураллар. Интернекка хаста да киирэн бэрэбиэркэлииллэр игин. Ол дьигинэ сөп дии саныыбын, тоҕо диэтэрин холобура офлайн маҕаһыыннарга да киирдэххитинэ биир ценник үрдүгэр скидкалаах ценниги ыйыыллар. Ону маннык арыйан көрдөххүнэ сыаналара биир буолуон сөп, эбэтэр бу скидкалаах диэн сыһыарбыт сыаналара үрдүк да буолан тахсыан сөп. Сол да буоллар билигин итинник искусственнай скидкалар күнтэн күн аҕыйыы тураллар. Холобура, дьиҥнээх скидкалар черный пятница кэмигэр тоҕуһун бырыһыаҥҥа дьиҥнээхтик тиийиэхтэрин сөп. Ол эрэн. Таҥаска тоҕуһан бырыһан диэн сөп, бытовой техникаҕа кин аһары тоҕуһуҥ ылы диэбэттэр ону билиэххэ наада. Онон саҥа күн көрөөччүлэригэр бэйэм кыракый советтарбын биэриэхпин баҕарабын. Бастатан туран, онлайн маҕаһыыннартан ылар чэпчэки да буолан тахсар уонна киһи дьиҥнээхтик билэр бу скидкалаах диэн. Иккиһинэн туран, эбэһээт ценовой диапазон бэрбиэккэлиэххитин наада, тоҕо диэтэрин атын маҕаһыыннарга биир же продукт атын сыаналаах буолуон сөп. Уонна үсүһүнэн туран, онлайн билигин атыылаһыахтарын баҕарар буоллаххытына, киберпандемия диэн баар. Ол бу сылга сэтинньи сүлбэ тохсус күнүгэр буолуохтаах. Анна сэргээбитигэр махтал. Ол курдук бу сүбэлэр эһиэхэ туһалаах буолуохтара диэн эрэнэбин. Саҥа күҥҥэ анаан Лена Баланова. Ити курдук оттон эһи бэйэҕитигэр туһааннаах эрэ маллара тылаһыҥ онно мээнэ төйлүбэй бу скидка эрэ диэҥҥит киирэн биэримэҥ. Оннук онтон сотору кэминэн 10 час 15 мүнүүтэҕэ биһи ханаабытыгар саха хатаабата хуох диэн биэрии тахсыаҕа бу биэриини көтүппэккитигэр ыҥырабыт. Ыытааччы Софья Наумова дьэ бүгүн кими кэпсиир эбитий, туох талааннаах киһини сырдатар эбитий ону сиһилии көрөөрүҥ. Уонуттан хастын киэһэттэ чааска саха телевидениетигэр биһиги үҥкүүлүөхпүт. Онон биһиги кытары тэҥҥэ бииргэ үҥкүүлээриҥ диибит. Уонуттан көрөөччүбүтүгэр санатабыт, хастары тоҕустан киэһэ алта чааска диэри эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания дьиэтигэр кэлэҥҥит, бу курдук ымыыны атыылаһаҕыт, оччоҕо эһиэхэ купон тиксиэҕэ уонна бу маннык олус үчүгэй 2001 быһыылаах массыыналары эһиги сүүйэн ылыаххытын сөп. Бааттаах кыайдын араас бу массыыналар таһынан кыра даҕаны улахан даҕаны бириистэр бааллар, онон дьэ биһини кытта бииргэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.